Margrét Sigurjónsdóttir, Ólafur Adolfsson og Líf Ási Skarstad sem að sitja fundinn í fjarveru bæjarfulltrúa Ragnars B. Sæmundssonar. Einnig sitja fundinn Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og bæjarfulltrúarnir Bára Daðadóttir og Líf Ási Skarstad taka þátt í fundinum í fjarfundi og samþykkja fundargerðina í lok fundar með rafrænum hætti. Og einnig Steinar Adolfsson fundarritari sem að rita fundargerði í fjarfundi. Og við göngum til dagskrár. Fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmer 2110-153 eftir höfði fjárhagsáætlun 2022 til 2025. En áður en að við höldum lengra þá gerir forseti þá tillögu að umræða fundarliði númer 1 til og með númer 3 fari fram saman og verði bókuð undir fundarlið númer 3 en ákvörðun afgreiðslu málanna verði hins vegar bókuð undir hverjum og einu dagskrárlið. Við fundarmenn að gefa mér vísbendingu þeirra afstöðu til þessarar tillögu. Það samþykkt 9-0. Þá eru fundarliðir 1, 2 og 3 hér undir við umræðu og eins og ég sagði áðan, fundarliður númer 1 höfði fjárhagsáætlun 2022 til 2025 en bæjarráð samþykkti fjárhagsáætlun höfða 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til 2025 og fundi sínum þann 4. nóvember síðastliðinn og vísaði til fyrri umræðu í bæjarstjórn Akraness. Fundarliður númer 2 hefur málsnúmer 2010-230, fjárfestinga og framkvæmdaáætlun 2022 til 2025. Bæjarráð samþykkti fjárfestinga og framkvæmdaáætlun vegna ársins 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til 2025 og fundi sínum þann 4. nóvember 2021 og vísaði til fyrri umræðu í bæjarstjórn Akraness. Bæjarráð samþykkti áætlunina með 2 atkvæðum gegn engu, einn fulltrúi sat hjá við afgreiðslu málsins. Þriðji fundarliður hefur málsnúmer 2106-179, fjárhagsáætlun 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til 2025. Bæjarráð samþykkti fjárhagsáætlun Akraneskaupstað vegna ársins 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til 2025. Ásamt meðbyggjandi tillögum á fundi sínum þann 4. nóvember 2021 og vísaði til fyrri umræðu í bæjarstjórn Akraness og bæjarráð samþykkti áætlunina 2-0 en einn fulltrúi sat hjá við afgreiðslu málsins. Og það bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson sem að fær fyrstur orðið og gerir grein fyrir fjárhagsáætluninu og fer yfir helstu áhersluþætti. Gjörðu svo vel það. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gestir og aðrir sem fylgjast með. Frumvarp fjárhagsáætlun 2022 og 3 ára áætlun 2023 til 2025 nú lagt fram til fyrri umræðu í bæjarstjórn ásamt tillögum. Ef ég fer yfir helstu meginatriði í fjárhagsáætlun ársins 2022 þá þarf að byrja að minnast á það að tekist hefur að skila rekstrarhagnaði þrátt fyrir samdrátt í samfélaginu árin 2019 og 2020.
og verulega hækkun launakostnaðar vegna dýrra kjarasamninga. En sókn í samfélaginu á Akranesi inn á árið 2021 og áfram gert ráð fyrir rekstrarhagnaði á árinu 2021 sem fer vaxandi á árinu 2022. Tækifæri eru til uppbyggingar og þróunar í sveitarfélaginu. Sóknarfæri Akraneskaupstaðar og áskoranir á árinu 2022 eru og þá auðvitað má grípa í margt, en það helsta að mikið uppbyggingarskeið íbúða framundan. 482 íbúðir eru nú fyrirhugaðar á lóðum sem þegar hefur verið úthlutað, en 62% þeirra eru í byggingu eða hafa fengið útgefið byggingarleyfi. Og það má vænta þess að innan fárra mánaða muni það sem eftir stendur koma inn, en það flestir á fullu í undirbúningi. Fyrirhugaður söluferli lóða í Skógahverfi á Seminsreit og á Dalbjargarreit. Veruleg gatnagerð í áætlunum til að styðja við þessi áform. Ásamt gatnagerð í Flóahverfi fyrir atvinnulóðir og á næstu vikum verður auglýsingaherferð tekin upp til markaðssetningar á bænum til búsetu og sömuleiðis til að kynna atvinnulóðir í grænum iðngörðum í Flóahverfi. Mikill áhugi meðal fjárfesta á uppbyggingu á nýjum miðbæ sem unnið verður með á næstu mánuði. Bæjarstjórn á eftir að taka ákvörðun hvernig verður unnið með þetta, en 4 mismunandi fjárfestahópar hafa lýst yfir áhuga á því að fara í uppbyggingu, annars vegar á neðsta hluta Seminsreitar á fyllingu og hins vegar nálægt gamla miðbænum. Stór opin hugmyndasamkeppni fyrirhuguð á Breið og ætlun að vinna áfram með áherslur sem koma út úr hugmyndasamkeppni á Langasandsvæði. Akranes mun styðja við sókn þróunarfélagsins á Grundartanga með verulega hækkuðu framlagi og ætlun að auka almenna sókn í atvinnumálum fyrir Breiðina, svæði Guðlaugar og í Flóahverfi, meðal annars í samstarfi við þróunarfélag Breiðarinnar og í samvinnu við Merkjaklöpp græna iðngarða í Flóahverfi. Verulegt fjármagn áætlað í viðhald bygginga, til dæmis í Grundaskóla, Brekkubæjarskóla, íþróttahúsi á Vesturgötu og stjórnsýslubyggingu. En allt kemur þetta vegna þeirra loftgæða og rakavandamála og sem þetta ákveðið heiti yfir að hluta til hefur verið mikla þarna í þessum húsum sem við erum þá að takast á af miklum myndaskap. Og sömuleiðis haldið áfram að skoða nánar byggingar kaupstaðarins og unnið með það að tryggja að þær séu allar heilsusamar fyrir þá sem í þeim eru. Byggja upp mikilvæga innviði fyrir íþróttahús á Jaðarsbökkum. Nýr leikskóli í Skógahverfi í uppbyggingu og klárast á árinu 2022. Stækkun grundaskóla fer í gang og svo ný fjölliða í kortunum. Unnið með sjálfvirknivæðingu í stafrænni þjónustu í samvinnu allra sveitarfélaga og erum við þá að bæta í þá stafrænu vegferð sem að sveitarfélagið farið í, en þarna eru öll sveitarfélög landsins að taka höndum saman með stafrænu ráði sveitarfélaga og hugað að mörgum spennandi verkefnum sem að munu gera þjónustu betri við íbúa. Unnið með sjálfvirknivæðingu í svo má fjölga búsetuúrræðum fatlaðra og það gert í samvinnu við Hússjóð Brynju og Bjarg. Gert ráð fyrir sömuleiðis húsnæði fyrir einstaklinga sem eru í millitekjuhópi eða lágum tekjum. Og öruggt húsnæði fyrir aldraðra síðan fyrirhugað í samvinnu við leigufélag aldraðra á Dalbraut 6. Og hefur þessi húsnæðisuppbygging stutt verulega við atvinnuverktaka á Akranesi og mun hafa mikla þýðingu á næsta ári. Unnið verður með niðurstöðu KPMG, meðal annars með áskoranir í rekstri velferðarþjónustu og safnað verður vopnum í því að sækja á ríkið til aukinnar greiðsluþátttöku, en þessi málaflokkur hefur verið rekinn með verulegu tapi eins og oft hefur verið fjallað hér í bæjarstjórn.
Áframhaldi innleiðing fyrirhuguð í samþættingu í þágu farsældar barna sem hafði heitið snemmtæk íhlutun og barnvænt samfélags, auka samvinnu og samfellu við þjónustu við börn og fjölskyldur í samvinnu velferðar, skóla og frístundar og annarra sem koma hagsmunum barna í samræmi við löggjöf sem nú mun taka gildi í upphafi næsta árs. Og svo að vinna að mótun og framkvæmd menntastefnu, íþróttastefnu, umhverfisstefnu og jafnréttisstefnu ásamt aðgerðaáætlunum sem styðja við innleiðingu stefnanna. Má þetta taka margt fyrir en þetta svona það helsta sem ég vildi draga fram í inngangi inn í þessa áætlun. En við segjum að það sé sókn í samfélaginu. Á síðustu árum hefur skapast gott rými til fjárfestinga, en síðustu ár hefur rekstrarafkoma verið jákvæð, þrátt fyrir að hafa reynt á bátinn, samfélagið í sókn og þetta gefur tilefni til sóknar sömuleiðis hjá Akraneskaupstað. Meðfylgjandi glæra sýnir tekjur og gjöld og rekstrarafkomu með og án óreglulegra liða frá árinu 2012 ásamt spám fyrir árið 2021, útkomuspá og áætlun fyrir árið 2022 til 2025. Óreglulegir liðir hafa haft veruleg áhrif undanfarin ár. Á það nefna 2016 895 milljónir vegna uppgjörs lífeyrisgreiðslna Höfða. Heildarfjárhæðin var þar vel yfir milljarð eins og oft hefur verið rætt en nettó eru áhrifin inn á ársreikninginn 895. 2017 var neikvæð einskiptisáhrif vegna upp á 476 milljónir vegna uppgjörs við lífeyrisskuldbindinga við brú og svo höfum við verið með byggingarétti aðallega á Dalbrutareitnum sem farin að skapa okkur verulegar tekjur með reglubundnum hætti og má bara deila það. Enda KPMG búin að vera að benda á það að þetta sé óreglulegur liður þó við höfum verið að færa með þeim hætti og hefur hann verið að skila 2018 87 milljónum, 153 milljónum 2019, 230 milljónum 2020 og gert ráð fyrir að hann skili 200 milljónum árið 2021. Og þegar hefur tekið tillit til óreglulegra liða, sérstaklega rekstrarafkoma var í ákvæðum 130 milljónir að jafnaði árunum 2013 til 2016. Veruleg bæting var hins vegar á árunum 2017, 18 og 19, þess að rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði var 716 milljónir, 738 milljónir og 621 milljón sem einstök niðurstaða. Þangað viljum við og höfum metnað til þess að reyna að komast aftur. Útkomuspá gerir ráð fyrir rekstrarhagnaði að fjárhæð 159 milljónir fyrir árið 2021. Á næstu árum gert ráð fyrir verulegri sókn í uppbyggingu og rekstrarhagnaður sem áætlaður næstu 4 árin að meðaltali 230 milljónir. Sú rekstrarniðurstaða sem nú blasir við þau ár ekki viðunandi og þarf að vera það bil 400 milljónir króna hagnaður á ári til að geta haldið áfram þeirri fjárfestingarstefnu sem nú Við þurfum að finna leiðir til þess að gera enn betur. Á undanförnum árum höfum við státað okkur af ábyrgri fjármálastjórn og mikilvægt að við höldum því áfram. Þá erum við að setja fram markmiðadrifna áætlun til þess að ná fram enn meiri aga í fjármálavinnunni og skerpa á þeim skilaboðum til starfsmanna. Tekjur næsta árs og næsta ár eru verulega áætlaðar og reynt að sjá fyrir öll útgjöld. Mikilvægt að beita aðhaldi á kostnaðarhliðinni en veruleg hækkun kostnaðar í velferðarþjónustu hefur gefið tilefni til þess að nú unnið í ítarlegri greiningu í vinnu sem hefur verið í gangi með KPMG til að finna leiðir til að halda aftur á kostnaðarhækkunum, ná niður kostnaði og undirbúa rök fyrir meiri stuðning ríkisins. Síðustu 2 ár hefur samdráttur haft verulega áhrif á tekjuhliðina almennt, en það ásamt því að launaskrið vegna kjarasamninga hefur verið einstaklega kostnaðarsamt fyrir Akraneskaupstað. Áhugavert var að mæta á fjármálaráðstefnu sveitarfélaganna, þar sem undantekningarlaust var talað verulegar áskoranir í rekstri
og sérstaklega rætt velferðarmálin og dýra kjarasamninga. Okkar áskoranir eru áskoranir flestra sveitarfélaga og við eigum að snúa bökum saman í að fá úrlausnir og fá frekari framlög frá ríkinu. Í þeirri mynd sem hér dregin fram, þá langar mig að draga fram munin á því hvernig samstæða kaupstaðarins A og B hluti lítur út, þar sem að rekstrarniðurstaða samstæðunnar frá rauntölum ársins 2020 til útkomuspárnar fyrir þetta ár. Við sjáum að við fengum 133 milljónir í rekstrarhagnað út úr liðnu ári. Og útsvar og tekjur af jöfnunarsjóði að vaxa 449 milljónir hér á milli ára sem að sýnir að sú tekjuskerðing sem að hefur verið á árunum 2 þar á undan, hún ekki lengur til staðar. Þannig að við erum að sjá góðan tekjuvöxt í sveitarfélaginu og ég fer nánar yfir það hvernig það lítur út hér rétt og eftir. Fasteignaskattar skila 12,7 milljónum í viðbót, aðrar tekjur eru 67 milljónir og svo eru launagjöld í heildina að hækka 387 milljónir og þá áfram þessir dýru kjarasamningar að hafa verulega þýðingu. Mig langar aðeins að rekja betur skýringar á bak við það hvernig launagjöldin eru að hækka hjá okkur í A-hlutanum. En af þessum 387 eru 369 milljónir í A-hlutanum. Milli útkomuspár og milli rauntalna og útkomuspár núna hjá okkur. 120 milljónir koma til vegna viðbótar stöðugilda á skóla- og frístundasviði, vegna breytinga á fjölda barna í leik- og grunnskólum í þorpinu, 60 milljónir vegna betri vinnutíma og endurskoðun vaktakerfis í búsetukerfum og íþróttamiðstöðvum. Og eins og þið munið þá var lagt upp með það að betri vinnutími yrði án kostnaðar fyrir sveitarfélögin. En hér erum við að sjá að af tímavinnustarfsmönnum þá kemur þetta lóðrétt beint inn í hækkanir í rekstri hjá okkur. Og sirka 30 milljónir eru vegna aukinnar þjónustu í stuðnings- og stoðþjónustu. 159 milljónir eru vegna hækkunar kjarasamninga og annarra breytinga. Þannig að gjaldfær lífeyrisskuldbreyting síðan að hækka 26 milljónir, en þá vil ég taka fram sérstaklega að við höfum fengið endurmat frá tryggingastarfsfræðingi sem að vinna fyrir Brú á lífeyrisskuldbreytingum okkar og þá áttum við inni 200 milljón króna varasjóð sem að núna hefur verið gengið á og hann kláraður. Þannig að áhrifin á gjaldfærðri hækkun lífeyrisskuldbindingar eru núna 26 milljónir. Þetta eru áhrif af hækkandi kjarasamningum sem eru fyrst og fremst skýringin, en enn sem komið ekki búið að taka en hækkandi lífaldur. Síðan almennur rekstrakostnaður og afskriftir að vaxa 131 milljón. Þar af rekstrakostnaðurinn 113 og restin sem 5% hækkun. Þetta eru svona helstu skýringarnar. Óreglulegir eru síðan að skila jákvæðri afkomu umfram það sem hafi verið á fyrra ári og við endum þá í 158 milljónir í áætlaða afkomu á þessu ári. Vissulega erum við með ákveðna varfærni í mörgum tölum þarna og ég vonast til þess að niðurstaða ársins verði enn betri. En á þessu stigi þetta það sem við stjórnendur treystum okkur til að setja fram. Á bak við tekjuáætlun sem við erum núna að vinna, þá höfum við lagst í töluvert mikla greiningu og það mjög mikilvægt að finna það að samfélagið í sókn. Og launagreiðslur á hvern launþega hafa farið vaxandi ásamt því að sú dýfa sem hafði verið á árunum 2019 og fram í mitt ár 2020 þá fengum við öflugan viðsnúning
og við erum farin að sjá launagreiðslur aukast á ný á Akranesi. Sömuleiðis eru launagreiðslur að fara vaxandi í samfélaginu og greining KPMG hefur leitt í ljós að meðallaun á Akranesi orðin ágætlega samkeppnisfær við önnur sveitarfélög. Og það sjáum við sömuleiðis í vexti launagreiðslna í samfélaginu. Þannig að þær launagreiðslur styðja ágætlega þá fullyrðingu að samfélagið allt sé í sókn. Það fjölgar líka sömuleiðis hratt á vinnumarkaði á ný. Eftir að hafa fengið, má segja, nokkuð samfelldan vöxt á fjölda einstaklinga sem að fá staðgreiðsluskyld laun á Akranesi frá árinu 2013 og til ársins 2018 að þá var samdráttur í fjölda einstaklinga sem að voru að fá laun 2018 og 19 og fram í miðja COVID-bylgjuna inn á árið 2020, en síðan þá hefur samfélagið farið að sjá verulegan vöxt. Með því að halda áfram að útfæra þetta, þá má sjá að það grundvöllur fyrir bjartari tímum þegar að skoðaðar eru staðgreiðsluskyldar greiðslur í heild sinni, en það eru allar launagreiðslur, allar lífeyrisgreiðslur, fæðingarorlof, bætur frá Tryggingastofnun, sjúkrastofnun og atvinnugreiðslur, atvinnuleysisgreiðslur, og þær hafa farið vaxandi og einföld arima spá gefur okkur tilefni til að sjá staðgreiðslutekjur kaupstaðarins fara vaxandi og það einnig stutt með hagspá Landsbankans fyrir samfélagi í heild sinni. Og ef við horfum til þess að greina síðan nánar hvernig höfum við staðið okkur þegar kemur að samanburði milli þeirrar áætlunar með viðaukum sem búið að vera að vinna með inn á þetta ár á móti síðan þeirri útkomuspá sem við höfum nú sett fram. Að þá kemur í ljós að við erum að sjá töluvert betri rekstrarniðurstöðu heldur en viðaukanir hafa verið að gefa okkur undanfarna mánuði. Og þá má fyrst nefna að rekstratekjum spáð að verði 8.682 milljónir eða 360 milljónum hærri en áætlun og þar af útsvarið 380 milljónir yfir. Fasteignaskattarnir á áætlun, lóðarleigan á áætlun, jöfnunarsjóður gert ráð fyrir að skila okkur 53 milljónum meira en var í áætlun en aðrar tekjur 73 milljónum minna. Rekstrargjöld á sama tímabili að meðtöldum afskriftum spáð að verði 8.924 milljónir eða 74 milljónir hærri en áætlun og þar eru laun og tekjugjöld 129 milljónir. Það töluvert minna yfir áætlun eins og staðan núna eftir 9 mánuðina, en við erum svona með ákveðna varfærni í okkar útgöngu spá núna. Og lífeyrisskuldbindingin 18 milljónir, annar rekstrarkostnaður 70 milljónir undir og afskriftir svona nánast á pari 3 milljónir undir. Og svo gert ráð fyrir að fjármagnsliðir verði 201 milljón sem 15 milljónir betri niðurstaðan áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir og rekstrartap fyrir óreglulega liðir spáð að verði 41 milljón eða 301 milljón króna betri niðurstöðu en áætlun með viðaukum gerði ráð fyrir. Óreglulega liðir eiga síðan að skila því sem hafði verið áætlað og svo ekstra hagnaðurinn áætlaður 159 sem sama fjárhæð 301 milljónum betri niðurstaða en áætlun hafði gert ráð fyrir. Og ef við síðan förum nánar ofan í það að skoða hvernig var hins vegar þróunin í áætluninni hjá okkur til útkomuspár miðað við það sem við upphaflega lögðum af stað með. Og þá ætla ég nú að fara hratt yfir af því að þetta farið að vera mikið af alls konar samanburði á mismunandi áætlunum. Við gerðum ráð fyrir 113 milljónum í upphaflegri áætlun og erum að áætla nú 158 milljónir. Og þar eru tekjur að skila okkur 546 milljónir í útsvari og jöfnunarsjóð, aðrar tekjur 61 milljón meira, en launagjöldin 183 hærri, gjaldfær lífeyrisskuldbinding 18 milljónum, ekki rætt með hérna í
takka og fletti áfram, 18 milljónum yfir og rekstrakostnaðar og afskriftir 376 milljónum hærri en hafi verið gert ráð fyrir áður og fjármagnsliðir 15 milljónum betur. Þannig við endum þarna í 158 í þessum samanburði. Og þá kannski að því sem að mestu máli skiptir, hvernig sjáum við fram á að þróa okkur síðan frá því hvernig við áætlum að þetta ár 2021 endar, sem 158 milljónir í rekstrarhagnað, þá getum við séð að við erum að áætla 326 milljónir í auknar tekjur af útsvari og tekjum af jöfnunarsjóð. Fasteignaskattar áætlað að skilja 86 milljónum meiri heldur en í útkomuspá. Aðrar tekjur að skila 240 milljónir, launagjöld 456 milljónum, hærri heldur en á þessu ári. Gjaldfara lífeyrisskuldbindingin verður lægri sem nemur 66 milljónum. Rekstrakostnaður síðan lítillega vaxandi ásamt afskriftunum sem að aukast vegna fjárfestinga sem að hafa farið hækkandi undanfarin ár og 85 milljónum yfir fyrra ári. Og síðan gert ráð fyrir að fjármagnsliðirnir skili 40 milljónum betri niðurstöðu en á fyrra ári og óregluliðir 133 milljónum. Það skilar okkur því að fá 244 milljónir í áætlaðan rekstrarafgang í samstæðinu árinu 2022. Fórum síðan nánar í helstu forsendur og íbúaþróun hjá okkur. Má eiginlega segja að forsendubreitingar séu tiltölulega einfaldar núna í ár hjá okkur. Við erum að gera ráð fyrir útsvarið verði óbreytt, álagningarprósentur fasteignaskatt verði óbreyttar og eru hér á skjánum fyrir framan ykkur. Ég les þær ekki upp vegna þess að ekki breytingar að ræða. Sorpgjöld gert ráð fyrir í fyrri umræða sé óbreytt. Lóðarlega af nýjum samningum og endurnýjum samningum verði sömuleiðis óbreytt og síðan gert ráð fyrir að fasteignagjalda verði áfram 15. hvers mánaðar frá janúar til október og áfram veitt ívilnun á fasteignaskatti til örorkulífeyrisþega í samræmi við reglur bæjarstjórnar hvað það varðar. Og svo gert ráð fyrir að almennar þjónustugjaldskrár hækki 3,5%. Við eigum von á nýrri þjóðhagsspá en þetta svona þær tölur sem að núna í hagspá Landsbankans sem að við ákveðum að miða við í bæjarráð tók ákveðum að miða við. Og það hefur áhrif inn á einstaka gjaldskrár í takt við það. Svo þegar við horfum á íbúafjölgun undanfarinna ára, þá höfum við verið að sjá mismunandi vöxt frá 2% og upp í alltaf 6% vöxt og svo 2009 var samdráttur í kjölfar bankahruns sem að hefur síðan var svona lítilsháttar vöxtur frá árunum 2010 til 2014 undir 1% sem hefur síðan farið vaxandi undanfarin ár og verið frá 1,9% upp í 3,3% og við erum að svo 1,7% árið 2009 og við erum að áætla núna 2,2% vöxt íbúa og meðan við þá útfærslu þá gerum við ráð fyrir að íbúafjöldi farið úr núverandi fjölda sem var í gær 7.855 og verði 7.872 í árslok og verði 8.045 á næsta ári meðan við 2,2% vöxt. Það verður þó að bæta við að það alveg hægt að vera bjartsýnni meðan við allt byggingarmagnið sem framundan á lóðum og íbúðum. En þetta svona sú nálgun sem tekin, hún gerir ráð fyrir meðaltali meiri vexti heldur en hefur verið árin á undan. En ágætlega stutt með þeim rökum að byggingarmagnið sem að koma inn mun alveg klárlega styðja við þennan vöxt og vonandi en meiri vöxt. Þegar við förum síðan nánar ofan í skiptingu einstakra málaflokka, að þá má sjá að áfram tekur skóla og frístundasvið stærstan hluta af
fjármunum kaupstaðarins, eða 60%. Velferðar- og mannréttindasvið áætlað að farið þarna úr 20% á milli ára og upp í tæp 22%. Stjórnsýslu- og fjármálasvið helst áfram í kringum 7% og skipulags- og umhverfissvið tekur minna til sín eða 1% stigi, fer úr 7,9 í 6,9%. Menningar- og safnamálin eru mjög svipuð og atvinnu- og ferðamálin dragast hlutfallslega töluvert mikið saman þó að prósentunar séu nú ekki háar eða rétt undir prósenti á næsta ári. Við greiningu á því hvernig þróun áætlaðra stöðugilda eftir málaflokkum gerir í rauninni samanburður á fjölda stöðugilda eftir áætlunum á hverju ári inn á hvert ár frá árinu 2018 til 2022. Það er unnið að töluvert mikilli greiningu á stöðugildum sem að verður presenterað inn í bæjarráði fyrst núna á milli umræðna en hér má sjá að áætlunin gerir ráð fyrir fjölgun stöðugilda 25 stöðugildi. Þar af eru 9,5 stöðugildi á skóla- og frístundasviði sem tilbúin vegna breytinga á fjölda nemenda í leik- og grunnskóla, viðbót vegna sérkennslu í leikskóla, aukning í þorpinu vegna aukins barnafjölda og síðan vegna húsferða. 13,1 stöðugildi gert ráð fyrir fjölgun á velferðar- og mannréttindasviði með breyting á vaktkerfi búsetukjarna vegna betri vinnutíma, aukningu í þjónustu í stuðnings- og stoðþjónustu og svo gert ráð fyrir 2 stöðugildum í skipulags- og umhverfissviði. Þar eldvarnareftirlitsmaður áætlaður að fullu inn á árið og áætlaður tímafjöldi á vinnuskóla og garðyrkjudeild. Og svo gert ráð fyrir 0,3 stöðugildum í stjórnsýslunni og svo gert ráð fyrir 0,9 í breytingu menningar- og safnamálum hjá okkur og svo halvu stöðugildi í atvinnu- og ferðamálum. Þannig að þá er búið að rekja þessar helstu breytingar sem eru í stöðugildunum. En ef við förum nánar ofan í hvert svið, þá má sjá að stjórnsýslu- og fjármálasvið hafði tekið til sín á árinu 2021 477 milljónir og fer í 495 milljónir. Og þar skrifstofa sveitarfélagsins að taka mest eða 382 milljónir. Lífeyrisskuldbindingin er auðvitað sömuleiðis með umtalsverða fjármuni þarna inni og þá 334 milljónir brúttó. Og svo óráðstafað samkvæmt áætlun 76 milljónir sem meðal annars vegna óvissu í kjarasamningum kennara og leikskólakennara og stjórnanda í skólastéttinni. Og svo heildarkostnaður eins og hann settur fram við bæjarstjórn 40 milljónir, annar sameiginlegur kostnaður 31 milljón, framlög til SSV 14 milljónir, bæjarráð 12,6 milljónir, 8,8 milljónir í endurskoðun sem svo eitthvað sem Á velferðar- og mannréttindasviði gert ráð fyrir 1322 milljónum nettó árinu 2021 sem að fer í 1557 milljónir. Þar má sjá málefni fatlaðra vaxa úr 848 milljónum í 984 milljónir. Barnavernd fara úr 160 milljónum í 167. Málefni aldraðra úr 112 milljónum í 152 og skrifstofu velferðar- og mannréttindasviðs áfram í kringum 68 milljónir. Fjárhagsaðstoðin verði svipuð 49 milljónir. Húsaleigubætur fara úr 27 í 38 milljónir. Félagsþjónusta svipuð 23 milljónir. Búkolla 11 milljónir og eitthvað sem Þá það skóla- og frístundasviðið. Þar gert ráð fyrir árinu 2021 að heildarfjármunir verði 3.985 milljónir og fari í 4.279 milljónir sem en stærstu liðinni þarna eru þetta grunnskólanir sem voru á árinu 2020
2021, 870 milljónir og fer í 1967. Leikskólanir fari úr 1.027 í 1.041 milljón. Íþróttamálin úr tæpum 500 milljónum í 600 milljónir. Tónlistarskólinn 177 milljónum í 186 milljónir og æskulýðsmálin fari úr 109 milljónum í 122 milljónir og skrifstofa skóla og frístundasviðs úr 77 í 82. Og svo frístundastyrkur þarna inni sem greiddur til barna, hann gert ráð fyrir að verði í 46 milljónir þarna inni. Já. Það var ekki með aðeins í vitlausum takka, ég ætla að fletta hratt hérna tilbaka það sem ég var. Þá það ættu að vera komin í skipulags- og umhverfissvið. Þar eru við áætla 524 milljónir sem fari lækkandi og verði 492 milljónir á nýju ári. Og þar eru umferðar- og samgöngumálin að taka mest til sín eða 263 milljónir, vinnuskólinn 82 milljónir, bruna- og almannavarnir 91 og skipulags- og byggingamálin 77 milljónir. Og umhverfismálin 60 milljónir og litlar breytingar þarna á milli liða fyrir utan það sem verið að lækka. Og svo má sjá í menningar- og safnamálunum að þær fara úr 237 í 241 milljón. Þar bókasafnið með mest eða 95 milljónir, framlag til byggðasafn 63, héraðsskjalasafn 23, bíóhöllin 21, átíðarhöld og viðburðir 19 og svo 6 milljónir í menningar og Vesturlands og framlögustyrkir 3,5. Og hér síðan að lokum atvinnu- og ferðamálin, þar sem við erum með 77 milljónir á árinu 2021 sem fer í 54 milljónir á árinu 2022 og munar þar mestu atvinnuátak sem var í atvinnumálum á þessu ári sem ekki inn í áætlun ársins 2022. Við erum síðan með tæpar 12 milljónir í ferðamál, 35 milljónir í þróunarfélögin og vitinn á breið með þarna ákveðna fjármuni ásamt markaðsmálum. Þetta voru svona helstu tölubrotnanir á liðina og þá fara leikar að verða meira spennandi og við getum farið ofan í helstu fjárhagstölur. En eins og ég minntist aðeins á, þá fórum við töluvert ítarlegri tekjugreiningu á áætlun ársins. Þrenns konar voru unnar fyrir árið 2022. Unnið var með gögn frá fjármálaráðuneytinu og Sambandi íslenskra sveitarfélaga líkt og fyrri ár. Unnið var með launagreiningarspár úr líkani Analytica og unnið sömuleiðis með staðgreiðslugögn og reynt í rauninni með mismunandi aðferðum að nálga það hvernig tekjuáætlun okkar ætti að verða á næstu árum. Og út frá því var unnin áætlun sem sett fram og enduðum við rauninni á því að styðja nokkuð vel við þá aðferð sem við beittum í fyrra. Og það gert ráð fyrir því að rekstrartekjur samtals verði tekjur 8.682 milljónir og hækki 6,26% frá fyrra ári. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir að rekstrartekjur hækki að meðaltali 5,8% á tímabilinu 21 til 24 og endi í 10.865 milljónum árinu 2025. En fyrir næstu ár var unnið með forsendur atvinnuleysi, gert ráð fyrir meðalfjölgun íbúa 2,2% og sömuleiðis var reynt að ná utan fyrirhugaðar lóðaúthlutanir og vinna með það hvernig svona launaskriði gæti verið á næstu árum. Sækja þetta, blótina, ég alltaf að reka mig í sama takkanina.
Þeir eru hlið við hlið endtakkin og fletta áframtakkin hjá mér á tölvunni. Svona, þá erum við komin á rétta stað aftur. Þá það svona, má sjá hvernig þróun helstu rekstrartekna eru. Þar getum við horft í það að útsvar og framlög í jöfnunarsjóð gert ráð fyrir að aukist núna á næstu árum, sem auðvitað jákvætt miðað við það sem við höfum verið að vinna með núna í þeim samdrætti sem hefur verið undanfarin 2 ár. Þannig að það fyrst og fremst breyting og verði vaxi úr 55% í einhver 58% núna til ársins 2025. Það svona það helsta sem má nefna í þessu. Í rekstrargjöldum gert ráð fyrir áætluðum rekstrarútgjöldum í útkomuspá 8.925 milljónum og hækka 545 milljónir eða 6,5%. Það gert ráð fyrir að rekstrarútgjöld muni nema 9.400 milljónum inn á næsta ár sem hækkun frá útkomuspá 475 milljónir eða 5,32%. Og launagjöld áætluð að hækki 456 milljónir en annar rekstrakostnaður hækkar 85 milljónir. Á móti gert ráð fyrir því að lífeyrisskuldbinding lækki 67 milljónir. Áætluð lífeyrisskuldbinding á árinu nemur 352 milljónum en það 90% lækkun frá útkomuspá 2021 eða 67 milljónir. Og þá gert ráð fyrir að aukning heildarrekstrargjalda á tímabilinu til 25 verði á bilinu 4,16% til 6,29% sem að meðaltali 5,2% á tímabilinu. En það má kannski helst nefna að það gert ráð fyrir þeirri forsendu í áætluninni að við séum að horfa á hækkun launa 4,8% í stað þeirra 5,8% sem sett fram í hagspá Landsbankans. Þessi forsenda miðað að launaskrið hefur verið afar mikil á opinberum markaði undanfarin ár. Má búast við að launaskrið verði nú meira á almennum markaði heldur en hefur verið á opinberum markaði undanfarin ár. Meðal rekstrargjalda gert ráð fyrir auknum gjöldum, bæði auknum launagjöldum og rekstrarkostnaðar vegna búsetukjarna vegna fatlara á árunum 2023, 24 og 25. Þetta eru 110 milljónir og svo 70 milljónir í aukningu launa og rekstrakostnaðar vegna íþróttahúsa á árunum 2025. Jafnframt sett varafærsla á gjaldfærða lífeyrisskuldbindingu inn á árin 2023, 4 og 5 sem eru 80 milljónir 90 milljónir. Þetta gert til að reyna að meta mögulega hækkun á lífaldri sem ekki komin ákvörðunum hjá tryggingastarfsfræðingum eða í lögum. Þó við séum að setja inn heilan búsetukjarna án þess að fá nægilega miklar tekjur á móti, þá eigum við að setja okkur það markmið að ná alvöru tekjum frá ríkinu á móti þessum liðum. Og svo má sjá að áfram gert ráð fyrir að stærsti rekstrarliður sveitarfélagsins verði launagjöld sem núna 66% og hann verður 69% sem hlutfall af rekstrarkostnaði. Og rekstrarniðurstaðan verði þá á nýju ári gert ráð fyrir að rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliðið verði áætluð neikvæð 64 milljónir og rekstrarafkoma hagnaður áætlaður 244 milljónir þegar við erum búin að horfa í gegnum allan reksturinn. En gert ráð fyrir að heildarrekstrartekjur aukist 1416 milljónir á spátímabilinu og gjöldin munu aukast 1529 milljónir á sama tímabili og rekstrarútgjöld munu því aukast tæpar 113 milljónir umfram rekstrartekjur á spátímabilinu. Og EBITDA-framleiðin á áætlun 2,09% á árinu 2,2% árinu 2022 og gert ráð fyrir að EBITDA-framleiðin verði á þessu bili frá 2 og upp í 2,8%
út árið 2025. En þetta auðvitað niðurstöður sem að má segja að séu langt undir því sem við ættum að ná út úr svona rekstri. Og þá hefur KPMG bent okkur á þessar tekjur sem að nú eru færðar meðal óreglulegra liða og ætti jafnvel að horfa á meðal reglulegra tekna miðað við það að dalbrutareiturinn heldur áfram að skapa fyrir okkur hér á hverju einasta ári og ætti þá að lyfta þessari framlegð töluvert upp þó að breyti í rauninni ekki endalegri rekstrar niðurstöðu sveitarfélagsins. En áætluð rekstrarafkoma samstæðanna, samkvæmt útkomuspá, áætluð jákvæð sem þessar 159 milljónir sem ég komið inn á áður og erum að gera ráð fyrir að hún verði 244 milljónir á árinu 2022 og því að hækka 86 milljónir á milli ára. Fjárhagsáætlunin gerir þá ráð fyrir að hún muni síðan áfram fara vaxandi á næstu árum þó hún detti aðeins niður á árinu 2023 og það fyrst og fremst þessi dýri búsetukjarni sem að heggur á þeim árum viðbútar þjónusta sem okkur tekst vonandi að fá auknar tekjur á móti frá ríkinu á tímabilinu áður en að endanlega hann mun koma í rekstur hjá okkur. Svo ef við horfum nánar ofan í rekstrarafkomuna og horfum á hvernig hún hefur verið að þróast að teknu tillit til óreglulegra liða sem nam 244 milljónum árið 2022, þá rekstrarafkoma fyrir fjármagnslið og óreglulegra liða jákvæð fjárhæð 178 milljónir. Við það bætast fjármagnstekjur umfram fjármagnsgjöld að fjárhæð 242 milljónir. Í óreglulegum liðum bætast við eignatekjur vegna þéttingu byggingareita fjárhæð 66 milljónir og þá rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði að meðaltali 375 milljónir. Og svo ef við horfum síðan í gegnum efnahagsreikninginn þá eru heildareignir samstæðunnar áætlaðar núna í árslok 2021 16.650 milljónir, skuldir og skuldbindingar áætlaðar 6.472 milljónir og eigið fé áætlað 10.178 milljónir. Eigið fjárhlutfall þá afar sterkt eða 61% sem að gerir fjárhagsáætlun ráð fyrir að eigið fjárhlutfallið muni lækka á spátímabilinu og enda í 55% í árslok 2025 og þá auðvitað lántaka sem ég fer yfir hér á eftir sem að hefur mest áhrif. Fjárhagsáætlunin gerir jafnframt ráð fyrir að fasta fjármunir muni aukast 1732 milljónir á tímabilinu og handbært fé muni hækka 20 milljónir. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir hækkun skulda, muni skuldir við lánastofnanir hækka 1966 milljónir frá árinu 2021 og heildarskuldir og skuldbindingar hækka 2650 milljónir fyrir sama tímabil. Hér gert ráð fyrir því að við munum taka lán fyrir þeim fjárfestingum sem eru framundan, samtals 3 milljarðar á næstu 3 árum og svo eru þessar tölur sem ég var að fara yfir nettótölur út frá því að við munum að sjálfsögðu borga af þessum lánum á næstu árum. Það hefur auðvitað áhrif með þeim hætti að hækkandi vaxtakostnaður kemur inn en á móti þá gert ráð fyrir hækkandi arðgreiðslum frá Orkuveitunni. Þeir hafa gefið út arðgreiðslustefnu sem birt á Kauphöll og eru arðgreiðslurnar að fara hækkandi á næsta ári. Eigum við þar góðan hlut sem að skiptir verulegu máli í rekstri sveitarfélagsins. Áætlað að eigið fé og skuldir í árslok 2021 muni nema samtal 16.650 og muni skuldir og skuldbindingar nema samtals 6.472 milljónum og eigið fé 10,2 milljarðar. Þá gert ráð fyrir eiginfjárhlutfalli verði 61% og svo munum við horfa á þessa þróun áfram. Í sjóðstreyminu
svo gert ráð fyrir handbært fé frá rekstri er áætlað 889 milljónir og lækkar 3 milljónir á milli ára. Það hérna, ásækja aðeins, bara villur hérna sem ég að reka augun í. Við erum komin með rétta kynningu. Já, handbært fé frá rekstri á árinu 2022 er áætlað 658 milljónir og lækkar 3 milljónir á milli ára. Fjárfestingar hreyfingar ársins eru áætlaðar 2.426 milljónir, eru að aukast 1442 milljónir frá útkomuspá og vegur þar þyngst fjárfesting í varanlegu rekstrarfjármunum 1291 milljónir. Fjármögnunarhreyfingar ársins 2022 eru áætlaðar 1397 milljónir og þar af nema afborganir langtímalána 203 milljónum og svo ný lán á árinu 2022 eru 600 milljónir áætlun. Síðan gerir áætlunin ráð fyrir að handbært fé lækki á tímabilinu frá 2021 til 2025 úr 1259 milljónum niður í 909 milljónir króna og eru þetta miklar fjárfestingar sem ég fer yfir hér á eftir aðalskýringin á því. En hækkandi vaxtatekjur eru mestu vegna þessara arðgreiðslna sem ég hafði minnst á sem eru áætlaðar 276 milljónir á árinu 2022 og einnig verulega hækkandi vaxtakostnaðar á móti og svo erum við með að gera ráð fyrir láni frá lánasjóði sveitarfélaga til 14 ára en inn á næsta ár munum við meta hvernig lán við munum taka og ræða við fjármálastofnanir og fleiri aðila hvernig við munum fjármagna þá uppbyggingu sem er framöndan. Ef við horfum á fjárhagsleg viðmið sveitarfélaga, þá er þróun rekstrarjafnaðar síðustu 3 ára, það er að segja sameiginleg rekstrarafkoma á 3 ára tímabili. Hún verður að vera jákvæð samkvæmt fjárhagslegum viðmiðum og það hefur verið raunin hjá Akranesskaupstað. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir að rekstrarjöfnuður ársins 2022 verði 536 milljónir og skuldaviðmið, það er að segja heildarskuldir og skuldbindingar sem er af A og B hluta sem hlutfall af reglulegum tekjum hefur farið hækkandi síðustu ár og verður 50,1% í árslok 2022. Þarna er gert ráð fyrir að þetta þurfa að vera undir 150% og erum við vel undir því hlutfalli þrátt fyrir að vera fyrirhugað verulega lántöku til að fjármagna þá uppbyggingu sem nú er í gangi á Akranesi. Og ef við horfum síðan nánar á þessi fjárhagslegu viðmið sveitarfélaga, þá er þróun rekstrarjafnaðar frá 2015. Hann hefur hækkað talsvert frá því að vera jákvæður árið 2015 804 milljónir yfir í það að vera jákvæður 913 milljónir króna árið 2021 samkvæmt útkomuspá. Og skuldaviðmiðið sem að við myndumst á hér áðan er síðan að þróast líka með sama hætti og ég lýsti hér á fyrir klæri. Og svo eru lykiltölunar, það er að segja hvernig lántakan var 372 milljónir króna
árinu 2018 vegna breytinga á lífeyri skuldbindingum brúar, en við höfum lítið verið í lántökum undanfarin ár og er ætlunin að taka ákvarðanir þessa auknu skuldsetningu sem hefur áhrif á eiginfjárhlutfallið sem að þróast með þeim hætti að vera í 61% í 55% og svo veltufjárhlutfallið að fara úr 1,82 og þarna rétt í kringum 1 sem mikilvægt að vera þar þannig að við séum vel í stakk búin til að mæta nauðsynlegum greiðslum á næstu 12 mánuðum á hverjum tímapunkti. Mig langar síðan að fara aðeins nánar ofan í EBITDA framleiðina og veltufé frá rekstri sem gert með þessari framsetningu hér. En þessar tvær stærðir segja afskaplega mikið hvernig rekstrar afkoman hjá kaupstaðnum. Framleiða hlutfallið að einhverju leyti gallað eins og KPMG hefur bent á, en þar ætti líklega að bæta við tekjum á Dalbrautarveg og þá erum við komin nálægt í viðmiði sem eftirlitsnefnd setur með að við skulda viðmið. Hins vegar veltufé frá rekstri skoðað, þá sjást áhrif sjóðstreymisins, þar sem reksturinn skilar afar vel af sér, þar sem greidd lífeyrisskuldbinding talsvert lægri en gjaldfærsskuldbinding á hverju ári. Afskriftir hafa áhrif, en svo stærsti munurinn í formi arðgreiðslna sem Akraneskaupastaður fær frá Orkuveitunni, þessar 276 milljónir á næsta ári og síðan áfram á næstu árum. Og eins má sjá að veltufé frá rekstri því að endurspegla mun betur starfsemi Akraneskaupastaðar og vel yfir þeim mælikvörðum sem eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga setur eins og þessar myndir sýna. Og rauninni að sýna mun betur bottom line hjá okkur. En auðvitað ef okkur tækist að komast á þann stað að vera með hagnað sveitarfélagsins í kringum það bil 400 milljónir, þá væri veltufé frá rekstri farið að verða nálægt því að vera með því best sem þekkist hjá sveitarfélögum og mundi styðja mun betur við þær fjárfestingar sem við erum að áætla á næstu árum. Og þá ef við horfum á skuldahlutfallið sem ég hef nú eiginlega rekið nokkuð vel sem skuldaviðmið, en skuldahlutfallið þá í rauninni engar netto útfærslur eins og þessar eftirlitsnefndir heimila, heldur bara hvernig þetta hreint, það sé að skuldir sem hlutfall á rekstrartekjum, það hefur farið lækkandi úr yfir 100% árið 2015 og áætlað að verði 74,5% í útkomuspánu hjá okkur, en fer síðan lítillega vaxandi og fer upp í 88,7% árið 2024 og fer síðan lækkandi á ný eftir það. Og aðrar lykiltölur eru hér þá framleiðin sem að ég þegar búin að gera vel grein fyrir, veltufjár hlutfallinu í sömuleiðis búin að gera grein fyrir og þá förum við úr samstæðinu og inn í A-hlutan nánar og þá getum við séð hvernig þróun launakostnaðar í sveitarfélögum meðan launagjöld hafa hækkað 64,3 milljónir króna frá árunum 2015 til útkomuspár ársins 2021, en það hækka úr 2.979 milljónum í 4.898 milljónir og lífeyrisskuldbinding hækkaði á þessu tímabili úr 38,29% eða úr 301 milljón í 416 milljónir. Og launagjöld sem hlutfallar rekstrartekjum hefur hækkað talsvert milli 2015 og 2016 og mátti þá rekja til uppgjörs lífeyrisskuldbindingar á árunum 2016 og árunum 2017 lækkaði hlutfallið niður í 62% en hækkar síðan talsvert milli áruna 2019 og ársins 2020. Skýringin á því eru nýir kjarasamningar sem höfðu verulega áhrif inn á árið 2020 og telja rauninni enn töluvert þungt inn í árið 2021 og minna sig. Og meðaltals hlutfall launagjalda af rekstrartekjum síðan 65% og hlutfall þetta á árunum talsvert umfram meðaltal áruna á undan. Og á spátímabilinu til ársins 2025 gert ráð fyrir að launagjöld hækki 20% rúm
og launagjöld sem hlutfall af rekstrartekjum endi í tæpu 71% í lok spátímabilsins. Þegar við tökum nánari greiningu á því hvernig þróun launakostnaðar í A-hlutanum, þá má bera það saman við launavísitölu og launavísitala sem meðaltal ár hvert frá árinu 2021 notuð vísitala septembermánaðar og það sú nýjasta sem liggur fyrir. En launavísitalan á tímabilinu hefur hækkað 54,28%, en á sama tíma hafa launagjöld Akraneskaupstaðar hækkað 64,4%. En þó verður að hafa í huga að stöðugjöldum hefur fjölgað á þessu frá árinu 2016 úr 421 stöðugildi í 508 eða 20%, þannig ekki hægt að segja að laun hafi hækkað meira en launavísitala á tímabilinu. Ef við förum síðan nánar ofan í hvernig aðalsjóður kemur út hjá okkur, sem að gefur oft góða mynd af því hversu á styrkleika í rauninni hreins rekstrar hjá okkur. Og rekstrarafkoma aðalsjóðs fyrir fjármagnsliði neikvæð 202 milljónir á tímabilinu 2010 til ársloka 2020, en fjármagnstekjur aðalsjóðs umfram fjármagnsgjöld á sama tíma nema samtals 2.818 milljón. Og rekstrarafkoma aðalsjóðs þar af leiðandi jákvæð sem nemur 3 milljörðum á tímabilinu og að teknu tilliti fjármagnstekna frá árinu 2020 nemur 237 milljónum og nemur 3,3% sem hlutfall af heildarrekstrartekjum. Og rekstrarafkoma aðalsjóðs fyrir fjármagnslið neikvæð samtals 821 milljón. Fjármagnstekjur aðalsjóðs umfram fjármagnsgjöld 2.763 milljónir. Rekstrarafkoma aðalsjóðs þar af leiðandi jákvæð sem nemur 1942 milljónir. Og rekstrarafkoma aðalsjóðs að teknu tilliti til fjármagnstekna á árinu 2022 nema 360 milljónir. Þá hef ég lokið af að fara yfir svona helstu rekstrarþætti, en þá ætla ég að gera grein fyrir stærri verkefni sem áætlað að fara í framkvæmd á árinu 2022. Og þá fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum áætluð á árunum var hún samanlögð fjárfesting 2.871 milljón. Og í útkomuspá 2021 gert ráð fyrir heildarfjárfesting verði 1.146 milljónir. Á spátímabilinu 2022 til 2025 áætlað samanlögð fjárfesting verði 5.016 milljónir. Við erum að sjá að það stefnir í risa uppbyggingarskeið og töluverð umbreyting frá því sem hafði verið árið og undan. Og hér má síðan dregið saman í einfalda töflu hvernig heildarfjárfestingar sem gert ráð fyrir 733 milljónum í götur og gangstéttar á árunum 2022, 750 milljónum 2023, 390 milljónum 2024 og 486 milljónir árið 2025. Gatnagerð og nýframkvæmdir síðan ásamt endurgerð gatna og gangstíga og stofnstíga og reiðvega síðan brotið upp eins og þarna má sjá. Í velferðarmálum gert ráð fyrir uppbyggingu í Fjölliði og HMS-verkefni og samtals þetta 348 milljónir 2022, 237 milljónir 2023, 49 milljónir 2024 og 49 milljónir árið 2025. Í skóla- og frístundamálum gert ráð fyrir uppbyggingu á íþróttahúsi á Jaðarsbökkum, nýjum leikskóla, nánast nýjum grundaskóla vegna mikillar uppbyggingu á nýrri byggingu sem þar fyrir ásamt því að það verið að halda áfram í fjárfestingum í Brekkubæjarskóla og svo í skólalóðum. Samtals fjármunir í skóla- og frístundamál 618 milljónir árið 2022, 924 milljónir 2023 og sama fjárhæð árið 2024,
og svo 37 milljónir inn á árið 2025. Á netto og móti þessum fjárfestingum síðan frádregnar gatnagerðar tekjur sem eru 489 milljónir 22, 641 milljónir 23, 329 milljónir 24 og 325 milljónir árið 2025. Svo ýmsar smærri fjárfestingar fyrirhugaðar sem ég fer aðeins betur yfir hér á eftir sem eru 119 milljónir á árinu 2022 og svo 43 milljónir árin þar á eftir. Samtals því heildar netto fjárfesting að teknu tillit til frjálsar skráningar og að teknu tillit til tekna gatnagerðargjöldum 2,3 milljarðar króna. Og svo svona til þess að ljúka þessu að fara yfir helstu fjárfestingar þá staðan á Jaðarsbökkum þannig að ítarleg hönnun sem hófst árið 2000 og 2020 mun klárast árið 2021 og svo hefst uppbygging á fyrsta áfanga sem tengibygging og nýtt íþróttahús með nýrri aðstöðu sem verður milli Akraneshallar og núverandi íþróttahús. Það gert ráð fyrir samtals 564 milljónum til frádráttar að teknu tillit til frádráttar vegna frjálsar skráningar sem í rauninni og virðisaukaskattur sem endurgreiddur til ríkisins á 20 árum og þá byrjað á fyrsta áfanga í þessu. Og heildarupphæðin 1,7 milljarðar en í rauninni hærri þegar að virðisaukaskatturinn hefur verið bætt við. Og svo nýr leikskóli, þar hefur hönnun og öllu verið loki og jarðvegs-undirbúningur einnig og uppbygging í fullum gangi og 6 deilda leikskóli sem möguleika stækka í 8 deildir og mikil metnaður lagður í alla vinnu og sem við ætlum að opna á nýju ári. Það eru 725 milljónir sem áætlað í þetta á nýju ári. Svo það fjölíðan sem brann eins og við sjáum hérna á þessari mynd. Það gert ráð fyrir að heildarfjárfestingu í þetta 487 milljónir og samtals 300 milljónir vegna frádráttar vegna frjálsar skráningar. Og svo grundaskóli, þar eru 911 milljónir áætlað í þessa glæsilegu byggingu sem sjá má á þessari mynd og hérna búið að taka breytingum og sérstaklega svona aðkoman að nýrri álmu sem búið að gera töluvert mikla og flottar breytingar á. Og gatnaframkvæmdir eru verulegar bæði í Flóahverfi, Langasandsreit og svo á Semensreit og í Skógarhverfi. Það gert ráð fyrir 245 milljónum að teknu tillit til frádráttar tekna í gatnagerðargjöldum sem þetta var betur sundurlegað í töflunni sem ég sýndi hér á undan. Í skólalóðum síðan gert ráð fyrir algjöru umpólum sem við erum búin að hefja vegferð í á þessu ári sem verður haldið áfram með. Samtals 38 milljónir áætlað í það á nýju ári og svo gert ráð fyrir fjármagni í sérstök grænuverkefni, umferðaröryggi, endurnýjun ljósastöðvar á stofnanalóða og fleira sem 6 milljónir. Svo uppbygging nýrra svæða samtals að fjárhæð 10 milljónir en framkvæmdir á svokölluðum Dalbrotarreit og aðra framkvæmdir kaup og stofnbúnaði samtals 100 milljónir og þar inni kaldurbátur, Jaðarsbökkalaug, körfubíll fyrir slökkvilið, ný sláttuvél, grendastöðvar og tjaldsvæði, svo eitthvað sem nefnt. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil þakka sviðsstjóra, stjórnsýslu og fjármálasviðs, aðalbókara, deildarstjóra á fjármáladeild, sviðsstjóra, stjórnsýslu og fjármálasviðs, öllum öðrum sviðsstjórum, stjórnendum og öðrum starfsmönnum sem hafa komið að undirbúningnum. Ég vil sérstaklega þakka bæjarfulltrúum fyrir gott samstarf við undirbúning og gerð áætlunar og þá sérstaklega bæjarráði. Að þessu sögðu legg ég fram frumvarp að fjárhagsáætlun ársins 2022 og 3 ára áætlun 2023 til 2025 til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Forseti, ég hef lokið máli mínu.
Bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson hefur lokið máli sínu og þakka þér, Sævar, fyrir góða framsögu í málinu. Og þá tökum við til umræðu, eins og áður sagði, 3 fyrstu fundarliði þessa fundar. Það er fjárhagsáætlun Höfða, fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun og fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar. Og orðið er laust. Það er bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir sem fær orðið, gjörið svo vel. Spritta sig aðeins hérna þegar maður byrjar. En forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á okkur hlýða. Eins og fram hefur komið þá erum við hér í fyrri umræðum fjárhagsáætlun ársins 2022 og 3 ára áætlun vegna áranna 23, 4 og 25. Ég vil byrja að þakka bæjarstjóra okkar, Sævari Freyr Þráinssyni, fyrir mjög góða kynningu á fyrir fjárhagsáætlun og fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun sem við ræðum hér. Og hann fór mjög ítarlega ofan í þau plögg sem við höfum hér í höndunum. En við getum sagt það að Akraneskaupstað stendur áfram styrkum fótum fjárhagslega. Þrátt fyrir samdráttarár í samfélaginu á árunum 2019 og 2020. En þrátt fyrir þessi samdráttarár þá hefur Akraneskaupstað skilað jákvæðri rekstrarniðurstöðu á árinu 2020 og stefnt að vaxandi rekstrarafkomu á árinu 2021. En eins og bæjarstjóri fór yfir þá gerir útkomuspáin ráð fyrir rúmum 158 milljónum í jákvæðri rekstrarniðurstöðu á því ári eða þessu ári. Og það má því segja að eins og undanfarin ár, mörg ár, að þá sé hér stunduð ábyrg og traust fjármálastjórn sem er að skila okkur þessum jákvæða árangri. Á þessum 2 árum sem og á undanfarnum árum og þessu ári höfum við verið að klára uppbyggingu á fimleikahúsi, klára byggingu á þjónustumiðstöð á Dalbraut 4, þar sem við erum í dag, byrja framkvæmdir á nýjum leikskóla, verið í stórfelldri uppbyggingu á Dalbrautareið, byggt fyrsta þjónustukjarnan í áratugi fyrir íbúa með fötlun, höfum verið að undirbúa sementsreit fyrir framtíðaruppbyggingu, verið að laða að okkur áhugaverða fjárfesta sem hafa áhuga á uppbyggingu hér á Akranesi, þar sem framtíðaráform bæjarstjórnar vekja athygli. Við höfum stigið stór skref í úthlutun lóða hvað varðar atvinnuuppbyggingu í Flóahverfi. Við höfum verið úthlutað lóðum í Skógarhverfi, við höfum verið að endurnýja skólalóðir, grunnskóla og leikskóla og svona getum við talið áfram. Það er bara svo að á undanförnum misserum hefur Akraneskaupstað snúinni stöðu í sókn. Ráðist hefur verið í umfangsmiklar viðspyrnuaðgerðir á skrýtnum tímum og þær hafa skapað hér störf. Í úttekt KPMG kom fram að tekjur á hvern íbúa á Akranesi hafa verið að hækka og að eins og þau sögðu í úttekt sinni þá er Akraneskaupstað orðið iðnaðarsamfélagi sem hefur nú hærri tekjur en áður á hvern íbúa sem er afar jákvæð þróun. En þó að árangurinn sé vissulega jákvæður þá þurfum við alltaf að stíga varlega til jarðar og skoða hvað hægt er að gera betur, hvernig við getum nálgast verkefnin okkar á annan hátt og skoða hvað við erum að gera vel. Þess vegna var ákveðið að ráðast í úttekt á fjárhag kaupstaðarins eftir tillögu sem kom frá bæjarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins úttekt þar að lútandi. En frá því í vor hefur KPMG unnið að ítarlegri greiningu á fjárhagslegri stöðu Akraneskaupstaðar. Í vinnu KPMG hefur rýnt í gögn þróun íbúafjölda og aldurssamsetningar og auk þess verið að vinna fjárhagslega greiningar. En vinna KPMG er ennþá í gangi og núna er nánar verið að greina stöðugildaþróun og verkefni sem við stöndum frammi fyrir inn á velferðar- og mannréttindasviði, svona svo ég nefni eitthvað. Í úttekt KPMG komu fram fjárhagslegir styrkleikar og veikleikar hjá Akraneskaupstaðar. Þar kom meðal annars fram að Akraneskaupstaðar er ekki að nýta tekjustofna eins og álagningu fasteignaskatta að fullu, en álagningarprósenta þeirra skatta hefur verið færð niður á þessu kjörtímabili sem nú er að líða. Þetta þýðir að fasteignagjöld hér, eða álagningarprósenta fasteignagjalda er vel samanburðarhæf við önnur sveitarfélög sem við berum okkur gjarnan saman við.
En í þeirri fjárhagsáætlun sem við leggjum fram hér til fyrri umræða tekið meðvituð ákvörðun það að verja íbúa fyrirtæki fyrir auknum kostnaði í tengslum við álagningu gjalda, þó að niðurstaða KPMG væri að benda á að í fasteignagjöldum ætti bæjarsjóður vannýttar tekjulindir. Að mínu mati, ef ég tala fyrir sjálfa mig hér, þá á þessum tímapunkti mikilvægt að vernda fyrirtæki og fjölskyldur fyrir þeim aukna kostnaði sem felst í umfangsmikilli hækkun fasteignagjalda og gera okkur besta í að gera Akranes að enn samkeppnishæfari stað til að laða til okkar nýja íbúa og fyrirtæki. En þessi hugsun passar einmitt við fyrirhugaða markaðsherferð okkar sem fer í gang fljótlega. En hún gengur út á það að laða hingað íbúa og fyrirtæki og beina sjónum til dæmis höfuðborgarbúa að því að það ótrúlega stutt hingað upp á Akranes. Í greiningu KPMG kemur einnig fram að stærsti útgjaldaliðurinn eru laun og launatengd gjöld og hann hefur farið vaxandi á undanförnum árum eins og hjá sveitarfélögum almennt í landinu. Stöðugildum hefur fjölgað á undanförnum árum, einkum í félagsþjónustu og í fræðslu og uppeldismálum. Gróf nálgun sýnir að hækkun launakostnaðar á árunum 2015 til 2020 skýrist að það bil að 40% leiti að fjölgun stöðugilda en 60% af hækkun launakostnaðar á hvert stöðugildi. Í þeirri fjárhagsáætlun sem hér er lögð fram þá búið að gera ráð fyrir þeim kjarasamningsbundnum hækkunum sem eru skuldbundina, að gera ráð fyrir óvissum útgjöldum vegna þeirra kjarasamninga sem eru lausir og einnig er búið að gera ráð fyrir þeim hækkunum sem samþykktar voru í bæjarráði eða meirihluta bæjarráðs hækkun á launum sviðsstjóra. En við víkjum núna aftur að greiningu KPMG. Í greiningu KPMG kemur fram að kostnaður vegna fræðslu og uppeldismála að koma vel út í samanburði við önnur sveitarfélög. Það er sama hvort litið til kostnaðar á hvern íbúa eða hvert barn í sveitarfélaginu, en þessi málaflokkur okkar langstærsti útgjaldaliður í málaflokkum. Í greiningu KPMG kemur fram að félagsþjónustan með næststærsti málaflokkurinn sé í samanburði við önnur sveitarfélög með kostnað í miðbyggi þegar litið til kostnaðar málaflokksins á hvern íbúa. Útgjöldin eru þó hlutfallslega mikil og eru mjög vaxandi, meðal annars vegna þjónustu við fatlað fólk, börn og unglinga. Í úttektinni kemur jafnframt fram að útgjöld vegna félagsþjónustu hafa verið að aukast og útlit fyrir að þau munu aukast eitthvað áfram á næstu árum. Þetta raun og veru alveg í takt við það sem við bæjarfulltrúar erum meðvitaðir og höfum mikið verið að ræða í okkar vinnu undanfarið og núna á milli umræðuna og í rauninni fyrir þessa fyrri umræðu mikið verið að skoða og rýna sérstaklega ofan í þennan málaflokk og þau verkefni sem þar eru. Við sáum það líka að það voru skýr merki það í síðustu fjárhagsáætlunargerð að aukning var í félagslegri aðstoð eins og útgreiðsla húsnæðisbóta í sértækum húsnæðisstuðningi. Það var mikil aukning í barnaverndarmálum og Akranesskaupstjóri engin undantekning frá því hvað þetta varðar og mörg sveitarfélög að glíma við þessa erfiðu stöðu eftir undanfarin ár og þannig ég bara vitni aðeins sem ég sagði í fyrra eina setningu að þessi áhrif af þessum samdrætti sem landið í heild sinni stóð fyrir þau voru ekki eingöngu efnahagsleg, heldur voru þau líka samfélagsleg. En bæjarstjóri okkar Sævar Freyr, hann fór mjög vel yfir allar tölulegar upplýsingar úr fjárhagsáætluninni og ég ætla ekki að endurtaka þær tölulegar upplýsingar vegna þess og vera að þreyta ykkur á þeirri yfirferð að endurtaka það allt saman. En mér langar þó þar sem ég er stjórnarformaður Höfða að fara örlítið yfir B-hluta fjárhagsáætlun og því sem snýr að Höfða. Höfði hjúkrunar- og dvalarheimili með neikvæða rekstrarniðurstöðu upp á tæpar 15 milljónir króna. Ástæða þess að rekstrarniðurstaða á Höfða er neikvæð vegna þess að verið að áætla gjaldfærslu upp á 18,6 milljónir vegna endurbóta á annarri hæð Höfða. Hins vegar, ef við lítum fram hjá því, þá rúmlega 4 milljóna króna hagnaður af reglulegri starfsemi heimilisins. Samkvæmt fjárhagsáætlun Höfða núna við fyrri umræðu þá heildartekjur heimilisins áætlaðar tæpar 1300 milljónir króna og þær aukast rúmlega 91 milljón á milli ára frá viðauka númer 1 við fjárhagsáætlun þessa árs. Þjónustudaggjöld áætluð rúmar 1200 milljónir og hækka milli árum rúmar 115 milljónir.
Þar sem að fjárlagafrumvarp 2022 liggur ekki fyrir nokkur óvissa breytingu á einingaverði þjónustudaggjald á milli ára og í þeirri fjárhagsáætlun sem var lögð fram á Höfða gert ráð fyrir að tímabundið framlag til styrktar á rekstrargrunni hjúkrunarheimila árinu 2021 upp á 1 milljarð króna samkvæmt fjáraukalögum. Það gert ráð fyrir því að það verða varanlegri hækkun inni þeirri fjárhagsáætlun sem við sjáum hér og það nú vonandi og það getur ekki annað verið að áður en seinni umræða fjárhagsáætlunar okkar hér 14. desember að verði komin fjárlög ríkisins verði komin fram. En auk þessi gert ráð fyrir að þjónustudaggjöld hjúkrunar- og dvalargjalda hækki 6% sem nemur hækkun launa og vísitölu milli ára. Gert ráð fyrir að þjónustudaggjöld vegna dagdvalar hækki 3,5% milli ára og en varðandi breytingar á gjaldahlið í fjárhagsáætlunar þá það byggt á verðbólguspá og minnisblaði sambandsins inn á Höfða sem ólíkt í því sem við styðjum okkur við úr okkar áætlunum núna. En auk þess tekið tillit til breytinga á rekstri heimilisins varðandi áætlun á einstaka gjaldlykla sem eru annaðhvort samningsbundnir Launatengd gjöld nema 1.066 milljónum og hækkun rúmar 86 milljónir eða 8,86% frá viðauka 1 við fjárhagsáætlun 2021. Og inn í þessari tölu erum við meðal annars að sjá tölur varðandi betri vinnutíma, öðru nafni styttingu vinnuvikunar. En það svo að það hefur örlítið verið greitt að á þessum tímapunkti að þá kostnaður vegna betri vinnutíma eða styttingu vinnuvikunar inn á Höfða lægri í prósentum heldur en gengur að gerast hjá öðrum hjúkrunarheimilum sem eru samtaka fyrirtæki velferðarþjónustu en við erum auðvitað bara nýlega af stað inn í þetta og þurfum að greina það hvort að það sé nokkur uppsöfnuð réttindi sem eiga ekki að gerast að eiga sér stað eða hvort að vaktarúlur okkar eða aðrir þættir séu einhver skýringarmynd af þessu. Launatengd gjöld eru áætluð út frá launaáætlun Höfða og það brotið niður á hverja deild fyrir sig. Launabreytingar taka mið af kjarasamningsbundnum hækkunum sem búið að semja við stéttarfélög starfsmanna Höfða. Annar rekstrarkostnaður 188 milljónir króna og hækkar rúmar 3 milljónir á milli ára. Í fjárhagsáætlun 2022 gert ráð fyrir að ráðist verði endurbætur á annarri hæð sem Suðurálma Höfða ásamt íbúðum og tengigangi á fyrstu hæð. Gjaldfærsla vegna þeirra breytinga á árinu 2022 nemur 80,6 milljónum. Gert ráð fyrir 10 milljóna króna framlagi til almenns viðhalds á húsnæði Höfða í fjárhagsáætlun 2022. Fjármagnsliðir nema 14,5 milljónum og standa í stað milli ára. En samkvæmt sjóðstreymi fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 gert ráð fyrir að handbært fé frá rekstri nemi tæpum 23 milljónum frá því að vera tæpar 39 milljónum frá rekstri samkvæmt viðauka númer 1 við fjárhagsáætlun 2021. Breytingin nemur 16 milljónum króna. Fjárfestingarhreyfingar nema nettó rúmum 105 milljónum og þar að ræða eignfærslu á fyrirhuguðum endurbótum sem að ofan greinir, það endurbótunum á annarri hæð og tengigangi. Fjármögnunarhreyfingar nema 80,6 milljónum og þar að ræða aðborganir á langtímalánum. Gert ráð fyrir að handbært fé lækki rúmar 101 milljón á árinu og að handbært fé í árslok 2022 nemi rúmum 78 milljón. Lækkun á handbæru fé má rekja til þess að það féármagn notað til að fjármagna endurbætur á framkvæmdatíma en síðan gert ráð fyrir því að taka langtímalán í tengslu við uppgjörið á endurbótunum. Eins og má sjá í 3 ára áætlun. Framkvæmdirnar á Höfða kosta í kringum 300 milljónir króna en styrkur kom á móti frá framkvæmdasjóði aldraðra upp á rúmar 117 milljónir. Þau skipti gríðarlega miklu máli í þessum framkvæmdum og var stærsta úthlutun á framkvæmdasjóði aldraðra á því tímabili sem þessi úthlutun fór fram. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og bæjarstjóra aðrir sem á okkur hlýða. Þær áætlanir sem hér eru lagðar fram fela í sér skýra framtíðarsýn. Eins og ég var að segja þá verið að halda áfram uppbygging á Höfða í samráði við helstu hagsmunaaðila
Skýr framtíðarsýn birtist einnig við byggingu á nýjum leikskóla í Skógarhverfi og með þeirri byggingu markmiðið að mæta eftirspurn eftir leikskólaplásum, auka þjónustustig við börn á leikskólaaldri með því að taka yngri börnin á leikskóla og til þess að mæta væntanlegri íbúafjölgun. Jafnframt markmiðið að minnka álagið á eldri leikskólum bæjarins og bæta þannig starfsaðstæður barna og starfsmanna í eldri byggingum leikskólana. Gert ráð fyrir að leikskólinn Garðasel flytji í núverandi húsnæði á nýja leikskólanum og þar með mun skapa hagræði í stjórnun og rekstri en núverandi húsnæði Garðasels og lóð mun þar með nýtast Grundaskóla og mæta einhverju leyti húsnæðisþörf skólans ásamt frábæri endurnýjun og byggingu á skólahúsnæði Grundaskóla sem að bæjarstjóri fór yfir hér áðan. Skýr framtíðarsýn birtist einnig uppbyggingu íþróttamannvirkja, en þessar mundir eru einmitt að hefjast framkvæmdir við ný íþróttamannvirkja á Jaðarsbökkum. En það stærsta framkvæmd Akraneskaupstaðar árabil, að ræða fjölnota íþróttahús og að ræða einn áfanga mörgum í áframhaldandi uppbyggingu íþróttamannvirkja á svæðinu. Húsið ætlað iðkendum margs konar greina íþrótta og fyrir nemendur Grundaskóla í skólaleikfimi. Þetta mun stórbæta vinnuaðstöðu íþróttakennara og þjálfara hjá Akraneskaupstað. Í þessum áætlunum líka stóraukið fjármagn til endurbóta á húsnæði, meðal annars hjá grunnskólum bæjarins, þar sem eru að bregðast við viðhaldsleysi, loftgæðum og vera að nýta tækifæri leið að stórbæta vinnuaðstöðu nemenda og starfsmanna. Samþykkt lagfæringar og endurbætur á Grundaskóla og samstaðan þau mál hér í bæjarstjórn gerum við bara afar stolta, ef ég leyfi mér að segja það. Það hefur verið myndarlega að þessum framkvæmdum og umbótum staðið. Og sama hvort það þessi framkvæmd eða einhver önnur úttekt, þá ég afskaplega stolt af vinnulagi bæjarstjórnar og þeirri samstöðu sem þar hefur verið. Það allt upp á borðum, þó að hlutin sé ekki þeir skemmtilegust í heimi og alls ekki þægilegir að öllu leyti og mjög litlu leyti, þá hlutin hafður upp á borðum. Við gerum okkur grein fyrir að hér að ræða heilsu fólks, vinnuaðstöðu barna, ungmenna og starfsmanna. Þessa hluti verið að taka alvarlega og vinna með það. Í okkar áætlunum einnig að finna auka fjármagn til menningarviðburða. Verður aukað við fjármagn til þess að þurfi ekki að ganga inn á það fjármagn sem var ætlað til viðburðahalds þegar skipuleggja á viðburði innan kaupstaðarins. Ég verður líka að segja að það hefur verið einstaklega vel staðið að viðburði sem hafa átt sér stað á árinu og þeir viðburðir sem voru áður en COVID skall hart á okkur skagamennum fyrir nokkur dögum síðan voru einstaklega áhugaverðir og skemmtilegir. Auk þess var samþykkt að setja inn í okkar áætlunum fjármagn til að standa fyrir viðburðum á afmælisári Akraneskaupstaðar, en Akraneskaupstaðar afmælisbarnið á næsta ári, ef barn mætti kalla. Akraneskaupstaður verður 80 ára á næsta ári og samþykkt var að setja fjármagn til að setja á sérstaka viðburði á afmælisárinu til að fagna því. Og það margt á döfinni og margar hugmyndir framundan og við verðum bara að vona það að veiru leiðindaskjóðan sem herjar á okkur að hún fara að haga sér og við getum haldið upp á afmælið okkar allra með Akraneskaupstaðar með myndarbrag. En það verður bara gaman að sjá hvað afmælisnefndin sem sett hefur verið á fót mun leggja til og allavega mjög spennandi svona hugmyndi þar Í fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar er einnig sett inn fjármagn til að halda áfram vegferð stafrænnar þróunar en Akraneskaupstaðar hefur staðið framarlega í þeirri þróun. Með bæjarstjórann okkar Saga Frey fremstan í flokki. Ég viss að þessi stafræna þróun mun bæta þjónustu við okkar íbúa og mun einfalda verkferla, samræma vinnubrögð og auðvelda störf. Og ég hlakka til að sjá hvað verkefni muni fela í sér og hvernig þau muni þróast áfram. Ég tel að í stafrænu vegferðinni muni félast mörg tækifæri fyrir okkur sem samfélag og við höfum tækifæri vegna þekkingar og færni til að vera leiðandi afl í þeim framförum sem þessi bylting mun leiða af sér. Á þessu kjörtímabili höfum við einnig sett mikla krafta í atvinnumál og við höldum því áfram. Við vorum auðvitað eins og við munum með verkefnastjóri í atvinnumálum en hún hvarf til annarra starfa en hún vann mjög gott starf. En síðan þá búið að vera að vinna verkefnum á breiðinni Nýsköpunarsetri
og þar hefur fjöldi fólks vinnu eða atvinnu í gegnum störf og staðsetningar í dag. Það eru einnig frábært verkefni að fara af stað í gegnum FabLab, í gegnum KPMG og það er mikil gróska í gangi og mörg sóknarfæri í að nýta þann mannauð og þau tækifæri sem staðar innan breiðarinnar í að sækja enn frekar fram. Það er ekki nóg það sem mikil gróskan og breiðarinnar í atvinnumálum, heldur er mikið að gerast í Flóahverfi og í þróunarfélaginu og Grundartanga. En á undanförnum árum, fáum misserum eru spennandi hlutir að gerast. Grænir iðngarðar eru að rísa í Flóahverfi sem ég er alveg fullviss að muni án efa fela í sér fjölbreytt tækifæri fyrir íbúa sem vilja starfa í heimabyggð. Ég er fullviss að með þessum atvinnutengdu verkefnum sem að hér hefur verið örlítið farið yfir, að það náum við að fjölga þeim eggjum í körfunni sem við þurfum að fjölga til að skapa hér á Akranesi fjölbreyttari atvinnutækifæri, sækja fram í að reyna að auka tekjur bæjarins og íbúa. Og ég er bara sannfærð að það muni takast vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem eru á að hlýða. Sóknin er okkar. Akranesi er góður stað til að búa á. Hér erum við að verja grunnþjónustu okkar í þeirri fjárhagsáætlun sem við leggjum fram. Við erum að halda álögum og íbúa í lágmarki. Það er mikið uppbyggingarskeið framundan í uppbyggingu húsnæðis. Fjárfestar hafa mikinn áhuga á uppbyggingu á nýjum miðbæ og öðrum hlutum og áfram verður unnið að innleiðingu samþættingar í þágu farsældar barna. Við munum líklega öll eftir því að sú vegferð að fjárfesta í börnum mun til lengri tíma verða ein af þeim arðbærustu framkvæmdum sem ráðist hefur verið í hér á landi ef að vel tekst til og við höldum vel á spilunum. Forseti, ég hef lokið máli mínu í bili. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og orðið er þá laust fjárhagsáætlun Höfða, fjárfestingu og framkvæmdaáætlun og fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Draga strá. Það hlýtur einhver að vilja ræða málið, sko. Já, ég skal ekki Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir fær orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég vil kannski bara byrja á því að þakka bæjarstjóra fyrir virkilega góða kynningu og öllum þeim starfsmönnum sem hafa komið að vinnunni við þessa fjárhagsáætlun. Það liggja greinilega margar klukkstundir á bak við þetta og ég verð að segja það að mér finnst þetta mjög góð kynning, mikið af góðum greiningum og líka mjög, mér finnst þetta batna ár frá ári. Ég verð að segja það, mér finnst þetta alltaf verða betra og betra, sem er gott og það er líka bara, þetta er alltaf að koma tímanlega til okkar sem er líka gagnlegt og ætti að hjálpa umræðinni. Nú, ef við horfum á rekstraráætlunina og rekstrarreikninginn, þá eru mörg gleðitíðindi þegar við horfum á það. Við erum að stefna í það að verða 8.000 íbúar, sem ég verð að segja er ákveðin áfangi. Ég man þá tíð að við vorum innan við 5.000. Ég veit ekki hvort að það þýðir þá að ég sé orðin eitthvað gömul, en það getur ekki verið, ekki anda allavega. Þegar við horfum yfir sviðið,
að þá eru horfurnar góðar fyrir margar hlutasakir, myndi ég segja, þegar maður horfir á áætlunina og svona hvað býr í kortunum, það er vöxtur í kortunum og sem þýðir þá það að við þurfum að byggja upp innviðin okkar og það eru þetta líka töluverðar fjárfestingar í reikningnum eða í áætluninni sem vel og við höfum svo sem verið að leggja grunninn að þessum fjárfestingum kannski á síðasta á þessu kjörtímabili, myndi ég segja, að mörgu leyti. Nú bæjarstjóri fór yfir það aukning í fjölda íbúða, ef ég tók rétt eftir á 1500 íbúðir sem við erum að sjá fyrir okkur að bætist hér við, sem þýðir náttúrulega að það verða vaxtarverk. Við hljótum að gera grein fyrir því að það verða áskoranir. Þetta við þurfum að byggja upp væntanlega ekki bara þann leikskóla sem við erum að byggja upp í dag, heldur það eru aðrir hlutir bara mjög nálægt okkur í kortunum eins og ég sé það allavega. Og þá kannski horfum maður á EBITDA-framleiðina sem að bæjarstjóri fór svo ágætlega yfir og þú veist að hún ekki að kannski ná að skila okkur nægilega miklu til að byggja undir fjárfestingar og það er okkar áhyggjuefni og það verður því mjög svona áhugavert að sjá hvað kemur út úr ítarlegri greiningum KPMG á launaþróun og launakostnaði þá stöðugildaþróun eins og farið var yfir það er auðvitað langstærsti útgjaldaliðurinn okkar og kannski það sem við ættum að geta haft einhver áhrif á og það er erfitt, þú veist, það er ekki þegar maður horfir á rekstur stofnunum okkar, þá er ekki mikil fita á beinunum þar, hef ég séð allavega og það er í rauninni það sem að þá eftir stendur að við þurfum einhvern veginn að ná að gera hlutina með öðrum hætti heldur en við erum að gera í dag og það þarf við þurfum bara hjálpið að finna okkur því hvernig hvar við getum borið niður þar. Þannig að ég er mjög spennt að sjá það sem kemur út úr því. Nú eins og formaður bæjarráðs fór yfir, þá eru skóla og leikskóla á Akranesi með því hagstæðasta þegar við horfum á bara rekstrarkostnað per nemanda. Og í áætlun ársins 2022 er í rauninni ekki gert ráð fyrir verðbætingu á rekstrarkostnaði, öðrum rekstrarkostnaði, sem er í rauninni þá ákveðin hagræðingarkrafa á stofnanirnar okkar. Og það eru auðvitað líka leið þá til þess að reyna að bæta EBITDA-framlegð, ég gerir mér grein fyrir því, en hlutirnir þurfa líka að vera kannski raunhæfir. Þú veist, hvernig ætlum við að ná því fram þegar við erum að horfa til þess að bæði grunnskólar og leikskólar þegar horft er á annan rekstrarkostnað, þú sérð varla hagstæðar einingar yfir allt landið. Og við erum þá að segja og við vitum það öll sem fyrir út í búð, hér er að kaupa í matinn, hér er þú veist að hlutirnir er að hækka og þetta þýðir þá í rauninni bara það að þú þarft að skera eitthvað niður. Og ég velti bara fyrir mér og langar að beina þeirri spurningum minni til formanns skóla og fyrsturáðs. Þú veist hvernig hún sér þá að við náum að í rauninni reka stofnanirnar þá með þessari hagræðingarkröfu og hvort hún telji að þetta sé raunhæft að þetta markmið náist. Nú, það er annað sem ég velti fyrir mér og hjó eftir sem að bæjarstjóri fór hér ágætlega yfirvarandi þess að við stefnum í betri rekstrarniðurstöðu heldur en áætlun með viðaukum gefur til kynna. Og það sem ég þá velti fyrir mér, erum við þá of mikið að fara fram með viðauka
það var annað hvort í beinum frá ráðinu eða beint úr bæjarráði, án þess að velta fyrir okkur hvort við getum farið í tilfærslu milli liða, heldur tökum við alltaf beint af rekstra niðurstöðu. Og getum við tamið okkur annars konar vinnubrögð að við byrjum á því að reyna að leita leiða til þess að nýta það fjármagn sem þegar hefur verið sett í fjárhagsáætlunina og fært það á milli liða, en ekki alltaf að bæta bara við. Það svona gæti mögulega verið gagnrýnt. En allavega, bara hugleiðing. Síðan að fjárfestinga og framkvæmdaáætlun, þú veist, ég meina kennitölurnar líta vel út í efnahagsreikningum og þetta, ég ætla ekkert eitthvað að vera að lengja mál mitt með því, en þetta er svona, það er hugleiðingar sem ég langaði að koma á framfæri. Nú við erum að fara í metnaðarfullar framkvæmdir, á Jaðarsbökkum, Guðmundarskóla, það liggur fyrir að það þarf að endurnýja fjölliðina og mikið að gerast og rúmir 2,3 milljarðar á næsta ári í fjárfestingar. Og ég meina, ef við horfum á Grundarskóla og horfum á Jaðarsbakka, gríðarlega mikilvæg mannvirki fyrir skólastarf á Akranesi og íþróttaiðkun og bætt aðstaða fyrir iðkendur í íþróttum sem er löngu tímabært og ekki sé fastara orði kveðið. Og við erum í rauninni kannski, eða ég er búin að vera kalla eftir að við byrjum á þessu allt kjörtímabilið held ég. Þannig að ég er gríðarlega ánægð að sjá að nú eru komnar girðingar og nú fyrir eitthvað að gerast. En ég verð að viðurkenna það að það veldur mér aðeins vonbrigðum að sjá það að við ætlum að teygja bæði framkvæmdir í Grundarskóla og framkvæmdir í Jaðarsbökkum til ársins 2024. Og ég vil bara beina þeirri spurningu til formanns bæjarráðs í fjarveru formanns skipulagsumhverfisráðs, hvers vegna við erum að gera ráð fyrir svo löngum framkvæmdatíma. Og þá langar maður að beina spurningu til formanns skóla- og frístundaráðs, hvernig hún sér þennan áætlaða framkvæmdatíma og hvernig hann mun þá hafa áhrif á skólastarf í Grundarskóla og þá á starf íþróttamannvirkja á þessu tímabili og hvort að henni hugnast 3 ára framkvæmdatími. Ég sá það árið 1990 þá byggðu KA með íþróttahús á 6 mánuðum, þannig að ég seti eitthvað benchmark í loftið. Þetta var vel þessi. Ég verð ekki að segja það að það er ánægjulegt að sjá að það er að gera ráð fyrir grenndarstöðum og það er nú svo sem búið að vera að gera ráð fyrir þeim held ég allt kjörtímabili, en það kannski er minna að maður sjáu eitthvað gerast í málinu og það er kannski, þá spyr ég bara formann bæjarráðs aftur í fjarveru formanns skipulagsumhverfisráðs, bara hvað er planið, hvenær þurfum við að sjá hvað gerast og hvernig nú er búið að stofna starfshóp, hver er framgangan í þeim starfshópi. Við erum að fara í útboð, það eru rosalega miklar breytingar í loftinu varðandi þennan málaflokk, hvernig erum við að undirbúa það? Erum við bara hreinlega tilbúin? Og ef við erum ekki tilbúin, hvað er þá planið til þess að við verðum tilbúin? Og þá að síðustu, þá langar mig að við ræða aðeins Höfða. Nú, dvalarheimili stefnir á 0 þetta árið eins og formaður bæjarráðs fór ágætlega yfir. Og ef allar forsendur halda varðandi framlög ríkisins og að þá er afgangur á næsta ári, en ég verð að segja að það má ekki mikið breytast til þess að það sígi á ógæfu hliðina í þessum rekstri, svo ég taki ekki dýpra í áruna heldur það.
Og ég velti líka fyrir mér bara í rauninni, þú veist, náum við að sinna viðhaldstörf eins og best verður á kosið eða fáum við það í hausinn eins og uppsafnað viðhald annars staðar eins og hér hefur verið ágætlega farið yfir. Nú hefur Stykkishólmur falið ríkinu að reka hjúkrunarheimili sitt og það mun þá falla í skaut Heilbrigðisstofnunar Vesturlands. Og Stykkishólmur bætist þá í hóp í rauninni fleiri sveitarfélaga sem hafa farið þessa leið í ljósi þess að daggjöld frá ríkinu duga einfaldlega ekki fyrir rekstrarkostnaði þessara stofnana. Og nú liggur fyrir ákvörðun að skipa starfshóp í stefnumótun í öldrunarmálum og miðað við drög að erindisbréfi þá á hann að hefja störf í næstu viku. Og mig langar til að forvitnast það hvort formaður velferðar- og mannréttindaráðs bjartsýnn á að starfshópurinn taki til starfa í næstu viku og þá ljóst að ekki gert ráð fyrir að starfshópurinn skili af sér rétt fyrir kosningar næsta vor. Þýðir þetta að meirihlutinn hefur ákveðið að taka enga ákvörðun varðandi rekstrarform höfða á þessu kjörtímabili. Það ólíklegt að það verði gert ef að hugsunin sú að bíða eftir niðurstöðu starfshópsins. Verði ég að segja, við erum ekki að fara að taka þessi ákvörðun í maí. Það nokkuð ljóst. Og í mínum huga hægt að setja fram stefnu í öldrunarmálum til lengri tíma en jafnframt taka ákvörðun að skila höfða til ríkisins. Ég verð að segja það að fyrir mitt leyti þá treysti ég Heilbrigðisstofnunar Vesturlands til að mynda ágætlega til að reka höfða svo með sér. Svo mörg voru þau orð. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið þá laust að nýju. Og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson fær orðið. Gjörðu svo vel. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég byrja því að lýsa yfir að ég alltaf ánægður þegar fjárhagsáætlunin kemur og hún í plús og þess þarf hún að vera í mjög góðum plús. Þess að ég sé ánægður með hana og ég held að við séum að gera ágætlega með marga hluti varðandi þessa fjárhagsáætlun. Þó að auðvitað séu ákveðnar blikur á lofti sem hefur meðan verið farið hér yfir. Ég þakka bæjarstjóra sérstaklega fyrir góða framsögu og ég sammála þeim bæjarfulltrúum sem hér hafa komið og lýsti yfir að kynningarnar að vera skrambi góðar og settar fram þannig að auðskiljanlegt sé. Ég ætla eingöngu að ræða hér eitt mál sem að snýr að fjárhagsáætluninni fyrir 2022 og tímabilið 2020-2025. Þessi afmarkaði þáttur eru fyrirliggjandi áform uppbyggingu fjölliðunar, vinnu- og hæfingarstaðar á Dalbjörg 10. Mig langar í upphafi til að lýsa þeirri afstöðu minni að í fjölliðumálinu hefur bæjarstjórn Akraness ekki auðnast að sýna bæjarbúum sínar bestu hliðar. Málið hefur tafist úr hófi og það kannski sérstaklega vegna þess að bæjarfulltrúar hafa þessi í skotgröfum þrætubókarlistarinnar. Þeir munu að ræða sig niður á niðurstöðu sem að bæjarstjórn getur staðið einróma að. Og lengra haldið forseti þá langar mig til að rifja upp nokkur atriði sem mér finnst skipta máli og mikilvægt að halda sér til haga í umræðunni. Fyrst til ég þar nefna að ég tel að bæjarfulltrúar séu almennt algjörlega sammála lykilhlutverk fjölliðunar í samfélaginu á Akranesi, í lífi margra fatlaðra einstaklinga og aðstandenda þeirra, hvort heldur snýr að hæfingu, að því að vera vinnustaður eða virkur þátttakandi í atvinnu með stuðningi á Akranesi. Ég held herra forseti að ég tali því fyrir mun allra bæjarfulltrúa þegar ég lýsi því yfir að það sé markmið okkar og einlægur vilji að starfsemin eflist enn frekar með nýrri uppbyggingu fjölliðunar.
og við viljum jafnframt að hún verði í stakk búin að mæta áskorunum framtíðar, en jafnframt að nýta þau tækifæri sem gefast í framtíðinni í atvinnumálum fatlaðra. En í hverju kristallast þessi ágreiningur bæjarfulltrúa? Áður en ég kem að því forseti, þá langar mig til að horfa aftur í nokkur ár til þess tíma þegar Dalbautarreitur, og svo við bara skýrum það hvað Dalbautarreitur þá afmarkast hann af, það svæði sem afmarkast af Stillholti í suðri, Þjóðbraut í austri, Esjubraut í norðri og Dalbraut í vestri. Það segja að þetta stórt og mikið svæði í hjarta bæjarins. Þetta svæði í raun miðsvæði. Ef við horfum nokkur ár aftur í tímann og rifjum upp hvernig þarna var statt, þá var þetta iðnaðarsvæði. Þarna var stórt flutningafyrirtæki, þarna voru bíla- og dekkjaverkstæði og þarna var gúmmíbátaþjónusta, en þar var einnig fjölmiðla. Sú bæjarstjórn sem starfaði á Akranesi kjörtímabilið 2010 til 2014, hún ákvað að kaupa upp stóra hluta af Dalbautarreit og skipuleggja sem íbúðabyggð. Það var mikið heillaskref fyrir Akraness kaupstað. Meirihluti í þeirri bæjarstjórn skipuðu meðal annars Framsóknarflokkur og Samfylking ásamt Vinstri grænum megin María. Og þáverandi oddviti Framsóknarflokksins var Guðmundur Páll Jónsson, sem forstöðumaður Fjölliðunnar, og Sveinn Kristinsson sem stýrði Samfylkingunni á þessum tíma, og nú situr einmitt í bæjarstjórn. Sonur hans, Kristinn Hallur Sveinsson, og hann stýrir velferðar- og mannréttindaráði sem stýrir einmitt fagsviði því sem Fjölliðan heyrir undir. Svona getur sagan verið margt áhugaverð og skrítið hvernig teiknast upp alls konar tengingar. Það var okkur öllum harmi þegar að bruninn var í Fjölliðunni 7. maí 2019 og þá sýndi bæjarstjórn og kaupstaðurinn sínar bestu hliðar með því að það brugðist mjög hratt við þegar að koma starfsemin í ganga nýju og þar lögðust allir á eitt. Bruninn setti bæjarfulltrúa jafnframt í þá stöðu að þurfa að endurhugsa rýmisþörf og staðsetningu Fjölliðunnar og jafnvel þá starfsemi sem það fer fram. Bæjarfulltrúar ákváðu sameiginlega að innheimta sér í uppbyggingu á Fjölliðu framtíðar. Og það við ákváðum að leita eftir liðsinni velferðarráðuneytisins leiðsögn í þeim efnum. Það skemmst frá því að segja að við fengum ágætis skilaboð og nokkuð skýr það að það væri ekki til gögn eða staðlar Fjölliðu framtíðar. En þetta væri í okkar höndum. Við ákváðum því að skoða að koma starfsemi Fjölliðunnar fyrir á jarðhæð á Þjóðbraut 5, sem við kannski munið eftir. En eftir nánari skoðun á því þá ákváðum við að falla frá þeirri hugmynd. Kannski fyrst og fremst, þess að núverandi starfsemi í móttöku drykkjaríláta þótti ekki henta á jarðhæð í fjölbýlishúsi vegna háa á umferð stóra bíla. Í framhaldinu var síðan að skoða hvort nýta mætti núverandi húsnæði Fjölliðunnar og kom formaður skipulags- og umhverfisráðs með eldri teikningar af viðbyggingu við húsnæði. Við sem þekkjum formann skipulags- og umhverfisráðs vel, við vitum að honum annt fjármuni skattgreiðenda á Akranesi. Og því var þetta skoðað gaumgæfilega og það var meðal annars samþykkt í skipulags- og umhverfisráði að skoða að nýta þessar teikningar og byggja Fjölliðuna upp með þessari viðbyggingu. Það byggði kannski fyrst og fremst að því að þetta hafði verið teiknað áður sem viðbót við húsið og að það var mikill sparnaður af þessu og við heyrðum meðal annars töluna 200 milljónir í því sambandi. Nú, eftir þetta þá hefur nú margt gerst
og það voru breytingar á Dalbjargarreitnum. Meðal annars sem að felast í því að Orkuveitan hefur yfirgefið Dalbraut 8 og er nú búin að færa starfsemi sína upp í Flóa og Akraneskaupstaður keypti húsið. Einnig hafa náð samningar við Fespi N1-reitinn svokallaða og því ákveður umhverfis- og skipulagsráð að horfa til skipulags á norðurhluta Dalbjargarreits og vinna með það skipulag og það höfum við gert og við höfum birt öðrum bæjarfulltrúum myndir af því. Ef við skoðum þær myndir nákvæmlega þá sést glögglega að núverandi húsnæði fjölmiðlunar stingur verulega í stúf við aðrar byggingar á Dalbjargarreit. Og á mínum mati er ljóst að það hefur ekki hjá því komist að gera breytingar á nálægum byggingum með það í huga að ná meiri samfellu í skipulagi reitsins með tilheyrandi tekjutapi fyrir kaupstað. Nú, ég ætla ekki að rifja mikið upp hitafund sem var hér við fjárhagsáætlanagerð á síðasta ári þegar við, eins og ég hef nefnt á, sýndum ekki okkar bestu hliðar og rifumst hvort að hægt var að nýta gamla húsið eða ei og rifumst mjög það hvort að mygla sem að þar var inni og hafi komið í ljós yrði mögulega til vandræða þó að við myndum ákveða að nýta það húsnæði. Og það mál var afgreitt í fullkomnum ágreiningi milli meiri og minni hluta. Það var miður. Nú, við höfum verið ósammála þetta mál að einhverju leyti síðan, en ég verð að segja það að á þessum tímapunkti þegar að mér verður það ljóst í skipulags- og umhverfisráði að við munum þurfa að gera breytingar á skipulagi norðurhluta Dalbjargarreits til þess að mæta núverandi hugmyndum með fjölmiðluna. Þá hætti ég að styðja þá tillögu. Og ég hef síðan barist fyrir því að við endurskoðum þá ákvörðun og það byggir á því fyrst og fremst að þetta húsnæði sem ræða, það stingur algjörlega í stúf við aðrar byggingar sem fyrirhugaðar eru á reitnum. Ég hef líka haft uppi þá skoðun að við eigum ekki að byggja í kringum núverandi starfsemi fjölmiðla og þá í rauninni kannski þá starfsemi sem að henta síst inn í íbúðabyggð, það er að segja dósamóttökuna. Og við ákváðum einróma hér inni að við ætluðum að byggja upp fjölmiðlana á Dalbjargarreit og í rauninni á Dalbjarg 10. Við vorum hins vegar kannski ekki endilega sammála hvernig sú bygging ætti að líta út. Þegar við erum búin að ræða þetta nokkru sinnum í skipulags- og umhverfisráði, þá kviknar hugmynd hjá formanni skipulags- og umhverfisráðs. Og hann kemur fram með þá hugmynd að við getum án mikilla tafa á uppbyggingu fjölmiðlunar flutt hana af Dalbraut 10 yfir á Dalbraut 8. Það er stór lóð, það er lóð sem að hentar ágætlega undir starfsemi eins og væri í fjölmiðlunni að vísu án dósamóttöku. Það er gott rými og það er stór lóð. Þetta lít ég sem svo á að formaður skipulags- og umhverfisráðs hafi komið fram með sem málamiðlunartillögu. Og ég þykist vita að það sé ekki endilega á samkomulag í meirihlutanum að fara þessa leið. Því annars væri ég að sjá það hér í gögnum fyrir fjárhagsáætlanagerð. Nú, við höfum hlustað hér á sérfræðinga í atvinnumálum fatlaðra. Og hingað til okkar kom Sara Dögg Svanadóttir sem vinnur á Þroskahjálp
og flutti hér gott erindi framtíðar atvinnumál fatlaðra og reyndar nám líka. Hún kom líka hingað upp á Skaga og skoðaði núverandi aðstöðu hjá Fjölliðunni og ég skil það þannig að hún hafi verið mjög ánægð með starfsemi í Fjölliðunni. Ég skil það þannig að hún hafi verið mjög ánægð hvernig við höfum unnið úr því litla sem við höfum uppi í þeirri aðstöðu sem til staðar nú. Og hún hrósaði okkur í tölvupósti sem hún sendi til okkar bæjarfulltrúa og lýsti því yfir að við værum lausnamiðar, starfsfólk Fjölliðunnar væri lausnamiðar og mjög margar góðar hugmyndir væri til staðar. Ég komst í miður ekki með henni í þessa heimsókn, en ég þykist vita það að núverandi stjórnandi Fjölliðunnar hafa örugglega þurft að glíma við miklar áskorunir í því að finna þeim starfsmönnum sem í Fjölliðunni verkefni til að vinna við í þessu knappa húsnæði sem nú til staðar. Nú, ég þeirra skoðunar og auðvitað hægt að rífa fram einhverjar tölur, en ég ekki endilega viss að það skipti öllu máli á þessari stundu. En í ljósi tillögu formanns skipulags- og umhverfisráðs sem málamiðlun í þessu máli, þá hlýt ég að spurja bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar, þar með talið forseta, afstöðu Samfylkingarinnar til þessara tillögu. Mig langar til að fá að vita hvað Samfylkingin sér sem ókost við að fara þessa leið. Í mínum huga búið að sýna fram á það að fjárhagslega hagkvæmt að fara þessa leið, þannig að það ekki fjárhagsatriði sem að strandar. Ég óska bara eftir því að fá upplýsingar frá bæjarfulltrúum Samfylkingarinnar. Hvaða nákvæmlega í þessari tillögu sem að bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar geta ekki fellt sig við eða telja að við getum komið fyrir með betri hætti. Samlega því langar mig til að beina til þeirra spurningu sem spurning. Hvernig meta bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar þá stöðu sem hefði geta verið uppi? Að það hefði orðið aftjón á húsnæði Fjölliðunnar á dagblöð 10. Værum við þá í annarri stöðu heldur en við erum nú í dag? Eða myndum við bara nýta gamla teikningar af Fjölliðunni og viðbótinni og halda óbreyttri starfsemi? Ég ætla jafnframt að boða það að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu koma fram með tillögu milli umræðna sem að lítur að þessari hugmynd formanns skipulags- og umhverfisráðs. Og vonumst til þess að hún verði skoðað af alvöru og við náum að sammælast að hún verði fyrir valinu. Að Samfylkingin komi þá með okkur öllum á vagninn með að velja þessa tillögu. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og ég myndi gjarnan vilja óska eftir því að fá aflýsingu í hlutverki forseta og beða með hljóðs á fundinum. Óska eftir því að varaforseti leysi mig af. Já, við ræðum hérna áfram lið 1, 2 og 3 og
Óska hefur eftir því að fá orðið. Bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson. Bára, varst þú að vinka? Já, ég var að vinka líka. Já. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hér ræðum við fjárhagsáætlun og fjárfestingu og framkvæmdaáætlun og til mín var beint spurningum varðandi uppbyggingu fjölliðina og þakka ég bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni fyrir hans yfirferð og spurningarnar sem að til mín beint. Ég ætla að fá mig leyfi forseta að fara aðeins yfir málið einnig eins og bæjarfulltrúinn gerði. Og þó að það hafi verið gert vel og ég þurfi svo sem engu við að bæta að þá eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Ólafi Adolfssyni þá hefur verið ágreiningur málið í bæjarstjórn og ég sammála honum í því að við bæjarfulltrúar höfum ekki alltaf sýnt okkar bestu hliðar í þessu máli og megum alveg vanda okkur við það og ræða þetta mál á málefnalegan hátt og mun ég að minnsta kosti gera mitt besta til að leggja mitt fram í því. Það er alveg ljóst að það er markmið okkar allra bæjarfulltrúa og einlægur vilji að styðja við starf fjölliðina til framtíðar. Þannig að uppbyggingu húsnæðis fyrir fjölliðina að það markmið náist. Við erum einfaldlega ekki sammála leiðirnar til þess og það hefur ýmsu verið velt upp eins og bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson fór yfir. Ýmsar hugmyndir komið fram en engar endanlegar ákvarðanir verið teknar ennþá. Frá því að eldsvoðinn átti sér stað þann 7. maí 2019 þá hefur starfsemi fjölliðina farið fram í bráðabirgðahúsnæði sem leitt var undir starfsemina og það var mikil gæfa að það húsnæði skyldi fást og þannig hafi tekist að tryggja áframhaldandi starfsemi en framhjá því verður ekki litið að húsnæði það hentar ekki vel fyrir starfsemina og það eitt að vera í bráðabirgðahúsnæði hamlar framþróun starfsins. Og það hefur tekið okkur langa tíma hér í bæjarstjórn að finna út bestu leiðina eins og ég sagði ýmsar hugmyndir hafa komið upp og verið ræddar og við erum enn ekki komin að sameiginlegri niðurstöðu. Við sjáum ennþá mismunandi leiðir að sama markinu. Þörf fjölliðunnar á lausn í húsnæðismálum mikil og hana þarf að leysa. Á árinu 2020 var stofnaður vinnuhópur sem hafði það markmið að skila mögulegum sviðsmyndum uppbygging á starfsemi fjölliðunnar á núverandi stað við Dalberg 10. Starfshópurinn skilaði í september sama ár vandaðri skýrslu þar sem að skýri valkosti voru dregnir upp og var það mat starfshópsins að endurbygging núverandi húsnæðis og viðbygging samkvæmt fyrirliggjandi teikningu frá árinu 2007 var góður kostur til að tryggja starfsemi fjölliðunnar fyrsta flokks húsnæði fyrir starfsemina til framtíðar og félli vel að fyrir þarfagreiningu sem að liggur fyrir vegna fjölgunar á notendum og breyttra áherslna í starfi.
hægt var að aðlaga hönnunina þeim kröfum sem gerðar eru til vinnu- og hæfingarstöðva í dag og svara þeim kröfum sem til dæmis Vinnueftirlit setur fram aðbúnað. Nú liggur fyrir að starfsemi N1 mun í nánustu framtíð hverfa af aðliggjandi lóðum í nágrenni fjölíðunnar og fyrir bæjarstjórn liggur það verkefni að skipuleggja þetta svæði upp á nýtt. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson talaði hér að gera þyrfti breytingar á skipulagi norðurhluta Dalbrautarreiðs og og núverandi húsnæði myndi stinga í stúf miðað við það skipulag sem verið að hugsa það. Það hins vegar þannig að það ekki búið að samþykkja neitt skipulag á þessu svæði. Það ekki orðið til skipulag á Dalbrautarreiðnum og ég tel það alls ekki hamlandi fyrir skipulag svæðisins í heild að fjölíðan verið byggð upp með endurbyggingu núverandi hús. Heldur gefur það bæjarstjórn tækifæri til að halda áfram með frekari hönnun aðliggjandi svæða. Þannig að þróun þessarar og tengdra starfsemi geti haldist í hendur við frekari þróun á skipulagi reiðsins. Mætti það meðal annars líta til húsnæðis fyrir félagsstarf barna og ungmenna, félagsstarf fatlaðra og starfsemi frístundaheimila. Það sem sagt hefur komið upp sú hugmynd sem að bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson ræddi og sagði að formaður skipulags- og umhverfisráð hefði komið fram með sem að væri að hugsanlega væri skynsamlegt að byggja fjölíðunni húsnæði með svipuðum hætti og gert var þegar það húsnæði sem við erum stödd í hér á Dalbraut 4 var reist. Það á jarðhæð fjölbýlishús. Og byggir þessi hugmynd meðal annars á þeirri framtíðarsýn á Dalbrautarreiðnum öllum. Það öllu því svæði sem afmarkast af Dalbraut, Þjóðbraut, Stykkholti og Esjubraut mun í framtíðinni vísa háreist byggð fjölbýlishúsa. Og það væntanlega það skipulag sem að bæjarfulltrúinn vísaði til hér áðan. Ég dreg ekki efa að slík uppbygging gæti orðið fjárhagslega hagkvæm fyrir Akranskjördæmi. þar sem margir fermetrar af íbúðarhúsi á tiltölulega litlu landsvæði skila hlutfallslega miklum tekjum í bæjarsjóð. Ég efast hins vegar samfélagslegt verðmæti slíkrar uppbyggingar eða slíkrar ráðstöfunar svæðisins og vísa þar til dæmis til þess sem ég var að nefna. Þörf á uppbyggingu húsnæðis fyrir félags- og frístundastarf sem gæti átt sér stað í spennandi samspili við uppbyggingu fjölíðunnar. Reiturinn hefur enn ekki verið skipulagður. Það ekki búið að ákveða að hér verði háreist íbúð og byggð á öllum þessum reit. Samtal við íbúð í kring varðandi þá ráðstöfun hefur til dæmis ekki farið fram. Þannig að ég tel þess vegna bara engar forsendur nú til þess að gera ráð fyrir því að framtíðarskipulag þessa reits verði með einum hætti frekar en öðrum. Fjölíðjan hefur hins vegar lengi verið staðsett á Dalbraut 10 og á þar að mínu mati, og ég hef ekki talið þar fyrir hönd okkar bæjarfulltrúa allavega Samfylkingarinnar, ef ekki Framsóknar og Frjálsara líka, þá á fjölíðjan hér ákveðin tilverurétt. Okkur annt starfsemi fjölíðunnar og við teljum hættu á því að hún glati sjálfstæði með því að verða hluti af stærra húsnæði. Ef við samþykkjum að starfsemin fari á neðstu hæð í fjölbýlishúsi, þá hætt við að með því takmörkum við möguleika til nýsköpunar í atvinnumálum fatlaðra. Það að fjölíðjan ráði ekki sjálf yfir sinni lóð og sínu útisvæði einnig heftandi, getur komið í veg fyrir að góðar hugmyndir verði að veruleika. Fjölíðjan ekki hús, heldur starfsfólki sem starfar í húsinu. Og það því mikilvægt að húsið takmarki ekki möguleika starfsfólks við að framkvæma góðar hugmyndir.
Við teljum hættu á að það myndi aðstaða á neðstu hæð í fjölbýlishúsi gera. Vilji starfsfólks fjölliðunnar liggur einnig fyrir og hefur margoft komið skýrt fram. Það sammála niðurstöðu vinnuhópsins og vill endurbyggja á Dalbraut 10. Og mér finnst mikilvægt að við hlustum á starfsfólki, enda hefur að tala skýrt og rökstutt sína afstöðu vel. Fjölliðan í þeirri mynd sem við erum núna eitt af framsæknustu vinnuúrræðum sem til á landinu í dag og ánægðir eru margir sem gjarnan vildi hafa slíka starfsemi í sínu sveitarfélagi. Hér boðið upp á fjölbreytta starfsemi með fjölbreyttum verkefnum fyrir fjölbreyttan hóp. Starfið einstaklingsmiðað eins og kostur og einnig atvinnufulltrúi á staðnum sem vinnur frábært starf í því að finna atvinnutækifæri út í atvinnulífinu, gera vinnusamninga við fyrirtæki og svo framvegis. Þessi þáttur starfsins, það atvinna fatlaðra einstaklinga í einu almenna atvinnulífi, mun vonandi fara vaxandi til framtíðar. En það gerir fjölliðuna ekki óþarfa. Við munum alltaf hafa þörf áfram fyrir þennan vinnu- og hæfingarstað til að tryggja sem bestu þjónustu við fatlaða einstaklinga í samspili við þátttökuður á almennu vinnumarkaði. Og ég efast ekki það að allir bæjarfulltrúar bera hag fjölliðunnar og þeirra sem þar starfa fyrir brjósti. Við höfum öll það markmið að skapa fyrsta flokks umgjörð utan þennan mikilvæga vinnustað. Við erum einfaldlega ósammála leiðina, bestu leiðina því markmiði, við erum ekki alvitur núna. Nýtt fólk mun koma með nýjar hugmyndir, eitthvað sem við höfum ekki séð eða forsendur til að átta okkur á ennþá. Þá mikilvægt að til staðar verði tækifæri til framþróunar án hindrana eins og til dæmis aðkomu húsfélags íbúa í fjölbýlishúsi. Þess vegna teljum við farsælast að fjölliðunni verði séð fyrir húsnæði og lóð sem að hún hafi óskoðaðan umráðarétt yfir. Varðandi spurningu bæjarfulltrúa Ólafs Adolfssonar það í hvaða stöðu við værum hefði orðið altjón á Dalbraut 10. Værum við þá í annarri stöðu. Þá þetta svarið við þeirri spurningu já, þá værum við í annarri stöðu. Þá værum við jafnvel farið strax að horfa á möguleika á annarri staðsetningu fjölliðunnar heldur en innan þessa reits. En það bara ekki stað. Það varð ekki aðtjón á húsinu. Og það hægt að endurbyggja það og það meira að segja bara ekkert óhagkvæmt að gera það. Auðvitað værum við líka í annarri stöðu hefði aldrei orðið neitt brunn. Þá væri fjölliðan ennþá starfandi á Dalbraut 10. Geri ég fastlega ráð fyrir. Og því að við erum farin að hugsa í svona og hefði. Og ég efast að við værum þá að hugsa neitt að færa hana, heldur værum við að horfa á hana þar og hugsa að búa henni sem bestar aðstæður á þeim stað. Forseti, ég hef lokið mál mínu. Fulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Bára Daðadóttir bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Bára. Takk. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þeir sem á okkur hlýða. Ég ætla svo sem að byrja kannski bara á því að svara fjölliðuspurningunum og þakka bara fyrir þessar góðu umræður sem í gangi. En eins og bara bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal fór vel yfir, þá búið að skoða mjög vel allt sem snýr að fjölliðinni og mér finnst bara mikilvægt að það komi fram að það eru bara margar tillögur sem hafa verið skoðaðar. Ekki bara ein tillaga sem formaður skipulags- og umhverfisráðs kom fram með, það er búið að vera skoðað út frá mörgum hliðum. Skipulagslega séð þá ég bara almennt ekki hlynnt því að það verða þessu svæði bara háar byggingar. Mér finnst að hafa lága byggingu þarna, bara láta anda vel svæðið. Þannig að það bara mínu mati mjög mikilvægt að hafa lága byggingu þarna. Það erum við með Dalbrautina
fullt af húsum þar, fullt af húsum á Esjuvöllum og mér finnst bara skipta máli að vera ekki bara með háar byggingar á þessu svæði, að teknum tillit til íbúa á því svæði. Og bara að starfi Fjölliðunar, bara hennar innri starfsemi, þá finnst mér bara mikilvægt að hún halda áfram, bara eins og hún er. Þau eru bara framalega í því sem þau eru að gera, ef við bara getum orðað þannig, þau eru bara vel up to date í því sem er í gangi í atvinnumálum. Og það skiptir bara miklu máli að húsnæði þeirra sé sjálfstæð eining, tel ég. Og mér hefur fundist það líka á þeim sérfræðingum sem starfa innan Fjölliðunar. Ef ég fer svo að svara spurningum hérna frá bæjarfulltrúa Söndru Sigurjónsdóttur, varðandi hækkun, að það sé ekki hækkun til skólan okkar, sem eru bara eins vel reknar einingar eins og hægt er og við getum bara verið stolt af því. Og hvort ég telja þessi hægt að reka það á hækkana eða bara raunhæft, er ég ekki að skilja það rétt? Já, að þá bara veit ég það ekki. Mér finnst bara erfitt að gera kröfur varðandi það að stjórnendur okkar að það séu ekki neinar hækkanir og þau þurfa að gera þetta einhvern veginn þannig, en þetta er bara einhver umræða sem við verðum að taka á milli þessara umræðina, fyrir og seinni. Og varðandi spurningunum áætlaðan framkvæmdan tíma og hvernig hann mun hafa áhrif á starf grundaskóla og íþróttamannvirkjana, þá veit bæjarfulltrúi Sandra það eftir að vera með mér í skólafrístundaráði og ég vil helst að hlutin gerist svolítið núna strax og er svolítið óþolinmóð í svona uppbyggingamálum. Þannig að nei, ég myndi náttúrulega bara vilja að þetta gengi miklu hraðar fyrir sig, en ég bara veit ekki alveg hvort að þetta sé bara raunhæf og raunsætt plan. Það eru oft bara búin að vera seinkanir hjá okkur á uppbyggingunni. Það er mikið að gera á verktökum, getur verið erfitt að fá verktaka og fleira þannig. En ef það verður að raunveruleika, að þetta verði svona hægt, þá held ég að þetta hafi ekki góð áhrif á bæði starfsemi skólans og íþróttamannvirkjana. Og það viti það bara allir og við viljum öll þetta gangi hraðar, en bara vonandi gengur þetta hraðar og vonandi breytast aðstæður og það skapast rými til þess að gera þetta hratt og örugglega, sama hvort það verði horft til lántöku eða ekki. Bara nú er ég bara að tala út frá mér. Og af því við erum að tala um fjárfestingu á framkvæmdaáætlun, þá langar mig bara að fagna uppbyggingu sem er í gangi hjá okkur á Akranesi og bara minnist á leikskólan okkur í Skógahverfi sem er í uppbyggingun og mun vera glæsilegur eins og teikningar og hönnun sína. En eins mun þetta skipta miklu máli upp á vinnuaðstæður barnanna og starfsmanna, en skýrsla vinnuaðstæður leikskólastarfsmanna og bara leikskólana var að koma út nú á dögunum og það er meðal annars talað rými starfsmanna og barna og þegar við fórum yfir þessa skýrslu og fundi skólafrístundaráðs ásamt stjórnendur leikskólana ræddum við hversu gott er það hjá okkur á Akranesi að við erum með framtíðarsýn í leikskólamálum, þar sem er lögð áhersla á þessa hluti og öll uppbygging okkar og framtíðarsýn snýr að bættum starfsaðstæðum barnanna. Þannig að þetta er kannski bara eitthvað sem ég langar bara rétt að koma inn á líka. Og eins bara breytingarna sem verða á húsnæðinum hjá okkur í Grundaskóla og Brekkubæjarskóla, en við þurfum að bregðast þar við vanda og við erum náttúrulega að sjá þessi spor í áætluninu okkar og það var frábært að finna fyrir samstöðu allra bæjarstjórnar því að gera þetta bara vel og horfa til framtíðar og eins og með framkvæmdum Jaðarsbakka og það verður bara mjög spennandi að fylgjast með því það eru nauðsynlegar bæði fyrir íþróttakennslu í grundaskóla og til þess að bæta aðstöðuna í íþróttafélagunum okkar. En ég held að það hafi ekki verið einhverjar spurningar hér til mín sem ég er ekki að svara. Þannig að ég allavega hef lokið máli mín í bili. Takk. Já, bæjarfulltrúi Bára Daðadóttir hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls bæjarfulltrúin Kristín Hallur Sveinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjórar og aðrir sem eru hér. Byrjaði að þakka fyrir mjög góða kynningu bæjarstjóra og formanns bæjarráðs á fjársáttmálanum. Byrjaði að svara
Söndru Margréti, bæjarfulltrúa Söndru Margréti Sigurjónsdóttur varðandi spurningu hennar starfshóp öldrunarmál. Sem sagt, ákvörðunin starfshóp tekin í bæjarráði 5. október. Síðan þá hefur verið einn fundur í velferðar- og mannréttindaráði sem að stórum hluta var sameiginlegur með stórum hlustaráði við kynningu að niðurstöðum frá rannsókn greining varðandi líðan einstaklinga. Mjög áhugaverður fundur og margt fróðlegt sem kom þar fram. Þetta var reyndar ekki á dagskrá okkar á síðasta fundi vegna þess að við vorum með fjárhagsáætlun á dagskrá. Þannig að næsti fundur hjá okkur verður 16. nóvember. Ég geri ráð fyrir að við tökum þetta inn á fund þar. Það að starfshópurinn eigi að byrja 15. nóvember er náttúrulega dálítið erfitt fyrir okkur að mæta þeirri dagsetningu. Ég veit ekki hvort að varaformaðurinn tekur í það að við höfum fundið 15. og starfsmenn upp á að formsatriði sé fullnægt en annars verðum við bara að vinna með það sem við getum. Varðandi skilin á niðurstöðum þá eru þau líka ákveðin að bæjarráði og þau eru ákveðin daginn eftir kosningar 15. maí sem er mörgu leyti væntanlega þá verður ekki tekin ákvörðun framtíðar skipulagi í málefnum aldraðra samkvæmt þeirri skýrslu þá vegna þess að umboðstími bæjarstjórnar er nú. Þannig að það er svoleiðis. Varðandi fjölliðina þá er það mín einlæg skoðun að ég ætla að byrja á því að þakka Ólafi Adolfssyni fyrir málefnalega og góða ræðu varðandi sjónarmið hans í þessu máli og bara það trukk sem að hann hefur sett í málið og umræðuna og líka bara varðandi það að fá hingað fólk sem hefur góðkennt starfsemina fyrir okkur og eins og Hanna Söndru Dögg, Svanhildardóttur. En mín einlæg skoðun er sú að fjölliðan sé best komin þar sem hún er á sínum stað með sjálfstæði og í eigin byggingu á eigin lóð. Það er ég held að, og ég þarf svo sem ekki að endurtaka það sem Valgarður Lyngdal Jónsson bæjarfulltrúi sagði hér áðan. Ég er bara fyllilega sammála því sem að hans ræði. Þannig að ég tel að það séu margar málefnalegar ástæður fyrir því og hann fór yfir það flestar. Ég tel líka það að værum við með fjölliðina í fjölbýlishúsi, eða fyrsta í fjölbýlishúsi, þá værum við líka með svona, ég hef minnst á þetta áður, breyslivanda í því að hjá fötluðum, forsvarsmönnum fatlaðra, starfsmönnum Akranskaupstaðar og öðrum í því að fatlaðir búi í húsinu. Ég held að það sé, þó að það sé náttúrulega einlægur vilji okkar að það verði ekki svoleiðis, þá vitum við ekki hvernig aðstæður verða eftir 10 ár eða 20 eða hvað þá. Ég held að það sé ekki ég er að reyna að segja þetta afsakið hvað ég tafsa en ég er að reyna að segja þetta svo móðgengan ekki eftirsóknarvert.
Ég held að einingar eins og til dæmis Hátúnið í Reykjavík, þar sem að eru vinnustæðir á næstu hæðum og svo eru íbúðar á öðru hæðum. Mér finnst það ekki eftirsóknarverð eining. Ég er hræddur það, að þó við setjum einhverjar girðingar varðandi íbúðarstærðir eða annað slíkt, að við gætum lent í þeirri stöðu og þetta kannski ekki þróun sem að gerist 1 og 3 en á einhverjum árum gætum við lent í þeirri stöðu að vera komið með einhvers slags Hátún á Akranesi. Það finnst mér ekki eftirsóknarvert og þar af leiðandi finnst mér það enn einn rökin fyrir því að vera með fjölliðina sjálfstæða í sjálfstæða einingu og sem sagt á sinni eigin lóð. Hafi fullkominn yfirráðarétt yfir starfseminni og sínum næstu nágrönnum. Bæjarfulltrúar Hatursson spurði líka varðandi hvernig tilfinningin væri að það hefði verið altjón. Þetta er alveg góð og gild spurning og mín skoðun svo að sjálfsögðu hefðum við byggt nýrra hús, eða við hefðum ekki byggt eftir þeirri teikningu sem við erum að fara að byggja eftir núna. Við hefðum teiknað nýtt hús, við hefðum getað byrjað strax. Það er mjög langt komið með bygginguna á stað. Hugsanlega værum við búin að redda þessu máli ef við hefðum getað sett það trukk í þetta. Og það var alveg minnir mig umræðu það hvort það væri skynsamlegt að rífa húsið. Ég er ekkert endilega viss það að ég hefði viljað sjá fjölliðina á öðrum stað hins vegar. Ég hefði alveg eins viljað sjá hana í nýju húsi á sama stað eða á reitnum. Mér finnst að þessi miðstöð atvinnu í fatlaðra einstaklinga og fólk með áskoranir eigi að vera miðsvæðis og við eigum ekki að vera með þetta í iðnaðarhverfi og þess vegna finnst mér náttúrulega jákvætt að það er að byggjast upp íbúðabyggð í kringum fjölliðina og að iðnfyrirtækin séu á leiðinni burtu. Og ef við hefðum verið í þeirri stöðu að geta byggt upp nýtt hús, þá hefði það væntanlega verið öðruvísi heldur en það sem við erum að fara í núna. En ég er eins og ég segi á því að það hefði átt að vera sama stað og það hefði ekki átt að vera fjölbýli hvort sem er. Það er kannski að breyta því að gera það öðruvísi og við hefum örugglega gert það. Þannig varðandi það að fjölliðan eigi til að stinga stúf þarna, vera stúfurinn innan stóru byggingarnar. Ég er ekkert endilega viss að það þurfi endilega að vera svoleiðis. Erum við ekki að horfa á byggingar sem eru 3 hæðir við hliðina á fjölliðinni á Dalbraut 8? Það er víða í bænum 2 hæða munur á byggingum. Við vorum að samþykkja eða bæjarstjórn samþykkja síðasta fundi hús í við Feikiskóga sem er 5 hæðir við hliðina á 2 hæða húsum. Það er 3 hæðir þar á milli. Það er minna heldur en myndi vera ef við erum að byggja 3 hæða hús við hliðum fjölliðinni. Svo náttúrulega er það bara líka staðan okkar núna. Við höfum ekkert umræðurétt yfir okkar reikning. Við eigum ekki allar byggingar eða allar lóðir. Það vantar upp á þær sem eru næst þessu breytingu. Þannig að þetta er náttúrulega framtíðarmúsík að við getum byggt upp allan reitinn í fjölbýlishúsum. Þannig að þetta er mín skoðun og
ég stend með henni. Takk fyrir. Þá hefur bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson lokið máli sínu. Orðið er laust. En orðið er laust. Það er ekki fleiri allavega sem þannig að þá ætlar sá sem er hér í forsetastóla óska eftir því að forseti taki aftur til starfa og viðkomandi óskar eftir því að fá að taka til máls. Takk fyrir, varaforseti, fyrir sterka innáskiptingu í hlutverk forseta og við höldum áfram umræðu og næstur á mælendaskrá er þá bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Við ræðum hér fjárhagsáætlun kaupstaðarins og framkvæmdaáætlun og hvað var það, fjárfestinga. Ég ætla svona aðeins að blanda mér í umræðuna. Ég ætla vonandi ekki að tala lengi, skrifaði enga ræðu, ég ætlaði bara að taka þetta svona eftir hendinni, eins og einhver sagði, en mér langar aðeins að byrja að fara hérna yfir atriði sem að mér langar að minnast á í fjárfestingar og framkvæmdaáætlun og get alveg byrjað á því máli sem að hefur verið hér hjá síðustu ræðumönnum, en það er fjölliðan. Ég hef lýst því yfir áður hér og að ég var ekki samþykkur þeirri afstöðu sem var tekin þá uppbyggingu sem að fyrirhuguð er. Ég hef í fyrstu að þá var maður í sjálfu sig kannski ekki að hugsa þá uppbyggingu sem að hugsanlega gæti orðið á Dalbrautinni. Það kemur svona inn síðar inn í umræðuna. En mér fannst alltaf svolítið svona skrítið að við skildum ætla að fara að byggja upp það sem hefði verið í fortíðinni og ætlast til þess að það myndi svo duga okkur í 30-40 ár að taka upp gamlar teikningar af viðbyggingu og ætla að byggja upp gamla húsið undir starfsemi sem að ég vil meina að hefur tekið miklum breytingum og það sem maður hefur hlustað á. Ég veit ekki hvort maður á að nota orðið sérfræðinga. Ég hef hlustað í gegnum tíðina marga sérfræðinga í málefnum fatlaðra og mér finnst stundum að þeir svona séu svolítið einsleitir, að þeir hafi fundið eina sannleik sem að til og mér er alltaf minnisstætt þegar ég veit ekki hversu margir vita það hér að ég var einn af fyrstu starfsmönnum sambýlisins á Vesturgötu. Réði mig þar til starfa og þá var það nýtt og glæsilegt hús og þegar það var vígt þá kom einn, sérfræðingur
og lét út úr sér þau orð að þarna væri komið glæsilegt hús fyrir þá einstaklinga sem að myndu eiga þar heima. Þar væri hátt til lofts og í orðunum lá í rauninni að þeir sem þar byggju þyrftu ekki að fara út. Þeir hefðu allt sem þeir þyrftu inn í því húsi. 20 árum seinna þá lögðum við það hús af sem íbúðarúrræði fyrir fatlað fólk, þannig að við sjáum að við verðum að vera opin fyrir breytingum og þessi hópur okkar, hann á það alveg skilið að við fylgjumst með tímunum og sköpum honum þær aðstæður sem að ég heyri ekki annað, bæði frá þeim sem ég kalla sérfræðinga og öðrum og þeim einstaklingum sem að eru að koma inn í það umhverfi sem að fjölmiðlan veitir þeim þá hugsanlega framtíð í sambandi við vinnu, en það eru þessir einu sönnu starfsmenn sem að fjölmiðlan á að hugsa um. Og ég held að við séum ekki að hugsa þeirra langanir og þeirra væntingar til þess sem að framtíðin á að skapa þeim. Ég held og hef sagt það hér áður, mér finnst það í rauninni alveg galið að fara að byggja upp framtíðar úrræði fyrir þessa einstaklinga í rauninni eftir gömlum hugmyndum. Og þar sem að þetta tækifæri gafst okkur að breyta aðeins kúrsi í þessu, búa til nýtt húsnæði fyrir fjölmiðlana sem að myndi þá duga fram í einhver ár og geta tekist á við þær kröfur sem að þeir einstaklingar sem að munu njóta þjónustu fjölmiðlunar eiga rétt á. Og eins og ég sagði, það eru einstaklingar sem að setja fram sínar hugmyndir og þær eru kannski öðru vísi heldur en að við, eða ekki ég allavega, sumir sérfræðingar sem að ég kalla svo, það er fullt af fólki sem að vill og ætla sér að gera vel fyrir fólk með fötlun. En ég held að sumir einblíni allt og mikið á einhverja eina lausn á þess að vera opin fyrir breytingum. Það er kannski ekkit gott að vera að tjá sig þetta án þess að vera búin að setja þetta á blað, hvað maður ætlar að segja. Þegar maður getur alltaf sagt eitthvað sem ógar einhvern. En þá getur maður, ef maður skrifar á blað, þá getur maður að lesa yfir aftur og hugsa hvort að þetta sé nú viðeigandi ekki, en þetta er allavega að fara í loftið. Þannig að ég bara mælist til þess að við skoðum þetta vel nú á milli umræða og við erum bara opin fyrir því að það er ekki, þetta er ekkit spurningin í sjálfu sér hvað við kannski höldum að sé réttast fyrir þessu einstaklinga sem eiga eftir að vera þarna, heldur hvernig við getum sett okkur kannski í þeirra spor, hvað það er sem að þau myndu vilja sjá í framtíðinni. Síðari stigum þá kemur þessi tækifæri upp í hendunar á okkur þegar rafveitan flyst og við fáum það hús og svo erum við að fá einn reitinn. Þannig að
svæði sem slíkt að gefa okkur ákveðna möguleika sem að okkur sem að förum með fjármagn og annað fyrir hönd bæjarbúa ber að skoða af fullri alvöru. Og við getum ekki horft framhjá því að ef fjölliðan byggst upp á Dalbraut 10 á einni hæð að það mun, ég get ekki sagt tapað fé, eða við mun tapa fé á því, en það mun að sjálfsög ekki koma í kassan fé að þeim gatnagerðargjöldum sem að hugsanlega væri hægt að fá. Þannig að ég hvet okkur til þess að skoða það og vonandi náum við ákveðinni niðurstöðu því að þeir einstaklingar sem að þarna vinna í dag og eru í bráðabirgðahúsnæði, þau eiga það alveg skilið af okkur að bara taka endalega ákvörðun og þá bara stendur hún og þá verðum við að slá í klári með framkvæmdir. Ég ef ég held aðeins áfram á svipuðum stað í hugsunum og bæjarfulltrúinn Sandra Margrét Sigurjónsdóttir hvað varðar uppbyggingu á þeim mannvirkjum sem við erum að fara á stað með og erum farin á stað með, að það og hlýtur að vera okkur í hag sem sagt að fá þetta í notkun sem fyrst. Ef það einhver möguleiki á því að flýta framkvæmdum eða ég myndi segja kannski að vinna það sem við ætlum okkur að gera á eðlilegum hraða, ekki að vera í rauninni að draga sem sagt tímasnúruna út bara því að við ætlum að dreifa fjármununum á einhver ár. Ég held að fjárhagsstaða okkar það góð að við þurfum í rauninni ekkert að vera velta því fyrir okkur. Við erum að finna þann hraða sem eðlilegt að þetta vinnist á og láta gera það á þeim tíma. Og ég bara trúi því ekki að það taki frá áramótum einhver 3 ár að koma upp íþróttahúsinu á Jaðarsbakka. Þannig að hvet okkur til að skoða það og í rauninni sama hvað varðar grundaskóla að ef þetta ástæðan fyrir tímalengdinni sé það að við séum að dreifa kostnaðinum á einhver ár að þá held ég að það sé röng hugsun. Við erum að gera þetta eins hratt og mögulegt en samt ekki í óraunhæfan tíma. Inn á framkvæmdaáætlun það sem við köllum HMS-verkefni, framlag til íbúðakjarna. Ég sé að við erum með hér á 4 kjarna ef ég skil þetta rétt, plús á það sem var úthlutað á þessu ári, nema það færist þá yfir. Þannig að þetta eru 4 kjarnar, þetta eru sem sagt kjarnir sem við vorum með á Dalbrautinni og þá erum við með þarna 3 kjarnar sem að við áætlum að rísi á þessum tíma. Svona, við þurfum að skoða það kannski aðeins betur. Hér inn á körfubíll sem að ef ég man rétt átti að vera á þessu ári en
En ég held að ég hafi skilið það rétt að uppkom spurningu með útboðs, að þetta fari í útboð. Ef ég man rétt þá vorum við með einhverja áætlun sem okkur var kynnt á fundi upp á Mel, Hvalfjarðarsveit, og þar var inni, ef ég man rétt, einhver tækjabíll. Það getur vel verið að ég sé minni mitt sé lélegt, en ég sé það ekki inn á þessari áætlun. Það er búið klára á þessu. Er hann búið að kaupa hann? Já, þessu. Tækjabílinn? Fyrsta, já. Það er búið að klára. Flott. Síðasta atriði sem ég er með hérna á framkvæmdaáætluninni er þessar fínu grenndarstöðvar. Ég held að við þurfum nú að fara að gera eitthvað í þeim. Ef ég man rétt, það er svo margt sem að þarf að muna, að þá voru þeir keyptir á síðasta kjörtímabili, þessir allavega eitt sett af grenndagámum, og við erum ekki búin að koma þeim niður. Að vísu var hugmyndin að þeir yrðu staðsettu við Dalbrautina, við fjölliðin á Dalbraut, þannig að það setti svolítið strik í reikningin, en það afsakar það ekki að við skulum ekki vera komið með þá niður þá grenndagáma sem við eigum. Við erum að sparka í rassinn á einhverjum með það. Hvað var þar svona, já, nú er ég alveg með þetta, sko. Ég gleymdi upphafinu á ræðunni sem ég var alltaf búinn að skrifa niður. Það var ekki margt sem ég var búinn að skrifa niður. En ég ætlaði náttúrulega sjálfsögðu að byrja ræðuna við að þakka bæjarstjórninni. Það er aldrei of seint. Það er aldrei of seint, og ég er að taka undir orð annarra bæjarfulltrúa að þetta er alveg, þetta er bara nauðsynlegt fyrir mig og þá sem að sjá ekki stöflarit og skífur og línurit og annað út úr einhverjum tölum. Það er einhverju sem geta séð það, þannig að þetta er mjög þægilegt og gott og myndrænt. Maður sér meira að segja, sko, hvort það er í pluss eða mínus á stöflunum. Maður er alltaf að spá í þetta í fjárhagsáætlunum, að stundum er tölu mínus en það þýða pluss. Þannig að fyrir okkur sem erum ekki læs á svona skýrslur, að þá er þetta mjög gott, og ég þakka enn og aftur fyrir góða uppsetningu. Ég var, mig langar að bæta einu við, kannski að svara, sem sagt, það var svona, mig langar að, og bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur, hann hefur viðrað þetta áður við mig og kom fram hjá honum í ræðu hans áðan, að hann óttast það að þeir sem vinna í fjölliðinni, ef hún er á neðstu hæð í fjölbýli, þeir fara að sækjast í að búa í þeirri blokk. Ég hef alltaf sagt honum að það er það besta sem maður getur hugsað sér. Það er bara að koma sér bara niður í lyftunni og þá er maður bara komin í vinnuna og þarf ekki að vera að vakna með margra klukkutíma fyrirvara. Þetta er bara lúxus. En öllu ganni slepptu að þá náttúrulega munu þessir einstaklingar alveg eins sækja í hina blokkirnar. Þannig að ég sjálfsagt sé ekki munin á því hvort að þú ert í sömu blokk eða í blokkinu við hliðina. Það verða blokkir á reiknum. Það er alveg kristaltært og ég held að sé ekkert verra þó að eldra fólki kaupi sér íbúðir á hæðunum hér fyrir ofan af því að það hefur þá þjónustu sem að verður þó veitt hér á neðstu hæðinni. Þetta hentar sumum, ég veit að þetta hentar ekki öllum en
Við munum aldrei stýra því. Það hefur komið hér fram að staða okkar sterk og ég ætla ekkert að fara mikið í tölur en ég hef oft velt því fyrir mér þegar við erum að gera þessar áætlanir að það er verið að spá í svona hækkanir og hvað er að hækka tekjurnar og hvað er að hækka gjöldin og ef við bara horfum á útkomuna eða spáum útkomu á þessu ári til dæmis að þá erum við nú ekki góðir spámenn því að við náum eiginlega aldrei að vera nálægt réttri útkomu. Ég búinn að vera hérna í nokkur ár og þetta hefur verið eilífur höfuðverkur. Við höfum verið með ákveðna varfærni í tekjunum eftir sem að mann sagt og við höfum verið að slaka lítið á þessu, slökuðum á þessu síðast, en við erum samt að skekkju upp á 8,6% og það kom fram í ræðu bæjarstjórans Sævars Friðriks Þráinssonar að það væri svona varfærna útgáfan, hann var að vonast til þess að það væri meiri þegar útkoman betri, þannig að skekkja verður þá meiri líka. Gjöldin við erum svona nær þeim en samt ekki og það er náttúrulega margar skýringar og við erum svona hækkun á tekjum milli 20 og 21 sem ég held ég að reikna þetta út hvort ég fann þessu tölu 6,26% og milli 21 og 22 ætlum við að hækka tekjurnar 7,4%. Ég segi þetta ekki nema fyrir einhverja snillinga að finna út úr þessu sko. Það sem í rauninni má segja veldur okkur mestum áhyggjum og við höfum talað svolítið lengi og það eru launagjöldin okkar. Einhvern veginn þetta vex og vex eiginlega sama við hvaða hlutfall við miðum hvort við miðum tekjur eða útgjöld eða hvað þessi liður einhvern veginn hann vex og við erum ekki ráð við hann þannig að við þurfum að skoða það og mér langar líka aðeins að koma inn á, ég hefði Elsa Lára koma aðeins inn á þetta með að laða að okkur fólk og við erum vel í stakk búin til þess að byggja upp innviði fyrir fólk og eina sem hefur svona kannski háð okkur það að okkur vantar fleiri lóðir en það nú sem betur fer aðeins að fara að lagast. Ég hef verið þeirra skoðunar og lýsti yfir hér að við erum ekki með nógu mikið framboð af einbýlislóðum og til þess að við höldum áfram og höldum stöðu okkar sem sveitarfélag með góðan fjárhag að þá þurfum við líka að hugsa því að laða okkur það sem ég kalla hérna úr þessum ræðustól við misjafnar undirtektir góða útsvarsgreiðendur. Ég held að það fari alveg saman sem sagt hvernig lóðir við bjóðum upp á
og hvernig fólk kemur í bæinn. Við höfum lagt mikla áherslu á það að tryggja húsnæðismarkaðinn með því að byggja upp meðal annars í samvinnu við Bjarg húsnæði fyrir tekjulága og það hefur alltaf verið mín skoðun að við hefum líka og ekkert síður að leggja áherslu á það að hingað í bæinn flytji fólk sem hefur góðar tekjur. Það sem að klukkan er margt, þá ætla ég að enda á því sem að ég hef talað fyrir í nokkrum fjárhagsáætlunum en ætla samt að aðeins á undan að hvetja okkur til þess að það eru nokkrir þættir sem við þurfum að skoða og fara yfir milli umræðna og við þurfum að ná vonandi sátt þessa hluti því það er alltaf leiðilegt, eiginlega eitt af leiðilegasta sem að gerir er að vera með ræður hér í þessum ræðustóls þar sem að maður svona kvartar yfir því að það hef ekki verið nægilegt samráð og annað og kannski ræða einhver mál sem að við kannski kærum okkur ekkert að ræða mikið hér í þessum ræðustól þannig að það er gott að afgreiða þau mál á milli umræðna. En svo það sem að ég hef nefnt hér áður og það er 11. liður í þessu plaggi sem að heitir Tillögur til bæjarstjórnar Akraneskaupstaðar samhliða framlagningu fjárhagsáætlunar 2022 fyrir umræða. Það er 11. liður með leyfi forseta hljóðar hann svona: Bæjarstjórn Akraneskaupstaðar samþykki með vísan til 5. greinar laga númer 162 frá 2006 að ráðstafa 2 milljónum til starfsemi stjórnmálaflokka Akraness. Ég hef sagt það hér áður, þegar ég tók til starfa í bæjarstjórn 2010, þá var þetta 2 milljónir. 2022 er þetta ennþá 2 milljónir. Var það einn? Nei. Jú. Fyrirgefi. Við vorum að gera þetta. Við hættum þetta. Þarna sjáu þið hvað minni mitt er léleg. Þannig að nú þakka ég kærlega fyrir og ég ætla að segja meira. Þetta hefur maður að... Bæjarfulltrúi Einar Brandsson hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson. Herra forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég langar bara til að þakka bæjarfulltrúum Samfylkingarinnar fyrir hreinskiptin og greinargóð svör og það skiptir máli að það heyrist í umræðunni. Það liggir þá fyrir rauninni hver afstaða manna er og á hverju að byggja þá afstöðu. Tvennt kannski sem ég langar að nefna. Fyrsta lagi varðandi áhyggjur bæjarfulltrúa Kristins Harts varðandi hátún eða að ég muni að óbreyttu miðað við að hafa fjölliðina á Dalbraut 8, þá yrði mögulega söfnun í þeirri blokk að ræða, þannig að fatlaðir eða fyrirsvarsmenn fatlaðra myndu tryggja að það yrði búseta. Ég held reyndar eins og umræðan allavega hefur verið að þá er það þannig að við höfum í allri okkar vinnu og allir þeir nálgun sem við höfum haft gagnvart til dæmis þessi vinna með fatlaða að þá er í rauninni leitast eftir því að fá upplýsingar frá hinu fatlaða búsetuna, hvar viðkomandi vill búa og svo framvegis og ef að það er einlega vilji viðkomandi aðila að búa nálægt sínum vinnustað þá sé ég ekki annað en að við
ættum við reyna að uppfylla þær væntingar en ég hef ekkert sérstakar áhyggjur af því að það er ekki aðra íbúa að ræða að þegar við getum stýrt því með auðvitað stærri íbúa og og ættum held ég ekki að þurfa að hafa áhyggjur af því. Nú varðandi það sem ég vildi nefna varðandi ákvörðun bæjarstjórnar, einróma ákvörðun bæjarstjórnar að byggja upp á Hvalbrautinni, þá var það auðvitað óháð, sú ákvörðun var algjörlega óháð því húsnæði sem þar var fyrir og það er rétt að það komi fram í umræðinni. Ég lít að enda hérna á einni góðri dæmisögum það þegar að bæjarstjórn ákvað að fylgja eigin sannfæringu. Það er saga sem varðar þetta húsnæði sem við höfum stödd í hér. Ég hrósaði bæjarstjórninni sem starfaði frá 2010 til 2014 fyrir það að hafa verið framsýn í sínum aðgerðum og ná að festa sér Dalbrautarreitin, keyptu hér umtalsvert land á Dalbrautarreit. Auðvitað urðu þeir að gera smá glappaskot í restina rétt fyrir kosningar, bæði meirihluti og minnihluti, að þeir voru Gunnar Sigurðsson bættist við þennan hóp sem ég taldi fyrir áðan, sem var okkar sjálfstæðismann á þeim tíma. Þeir ánöfnuðu gömlu vöruskemmunni hjá Þ og Þ, Dalbraut 6 til starfsemi eldri borgara. Og það tók við hartnær 30 ára stríð það að vinda ofan af þeirri ákvörðun. Og í staðinn fyrir að leggja 500 milljónir í það húsnæði sem yrði þá í raun ekkert annað heldur en stór veislusalur og svo framvegis fyrir starfsemi eldri borgara, þá erum við með þetta húsnæði sem við erum akkurat í hér að Dalbraut 4. Hér er aðstaða sem að eldri borgarar ekki bara hæstánægðir með. Lýsa því yfir og eru tilbúin að lýsa því yfir og hafa komið, svo ég nefni það bara, að minnsta kosti upp til mín og þakka fyrir að við höfum haft þá framsýni og fylgt eftir þeirri framsýni að berjast við galnar hugmyndir að setja fjármunina frekar í Dalbraut 6. Og ég held að þetta sé dæmisaga sem eigi að geta kennt okkur. Það að ef við höfum sannfæringu fyrir hlutum og teljum við sem á réttri leið, þá höfum við að fylgja því alla leið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson hefur lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég vil gera slíkt í sama og aðrir sem hafa komið hér upp að þakka hér fyrir mjög svo góð gögn sem að bæjarstjóri fór hér yfir í ræðu sinni og tek undir það gríðarlega mikilvægt að við fáum þau gögn tímalega og ég þykist vita það var mikið kapp lagt í það. Okkur til heilla sem situm hérna við þetta bæjarstjórnarborð. Ég held að sé heldur ekki hjá því komist að þakka því góða fólki sem að vinnur með bæjarstjórunum í fjármáladeildinni og geri það hér með. Og ég held að sé gríðarlega mikilvægt og ég hef bara séð það í störfum okkar í bæjarráðinu að þau breyttu og öguðu vinnubrögð sem við erum að vinna með núna í mánaðarlegu uppgjöri til þess að geta stokkið á þá blikkandi ljós sem að eru
kannski að flagga í mánaðarlegu uppgjöri sem að við höfum svo sannarlega rekið augun í og erum að vinna akkúrat þessa stundina með. Þannig að mér finnst gríðarlega mikilvægt að draga það fram í þessari umræðu. Eins vil ég þakka kollegum mínum í bæjarráðinu fyrir mjög góða og snarpa vinnu í þessari fjárhagsáætlanagerð. Það er ekkert hægt að líkja því saman með því stríðsástandi sem var hér fyrir ári síðan og helst enginn vill muna eftir. Og ég er þar á meðal, algjörlega. En þetta er gengið vel og mun hraðar heldur en fyrir ári síðan og ég held að við höfum þar bara öll hrós skilið. Auðvitað eru alltaf einhver atriði sem að standa á milli og það er nú oft þannig eins og við höfum bara heyrt í þessari umræðu sem við farið hér fram að menn hafa kannski gríðarlega mikla sannfæringu fyrir verkefni, miklar hugsjónir framtíðina, að passa okkur að festast ekki í einhverju fortíðarþrá eða passa okkur í því að vera að byggja ekki utan eitthvað sem að við vitum kannski ekki hvað verður í framtíðinni. Af því að við erum ekki eilíf hér og það er meira svo stutt í kosningar þannig að svo við minnum okkur á það. Ég ætla bara að þakka Ólafi Arnarsyni fyrir hans mjög svo góða innlegg inn í þessa umræðu og af mikilli hugsjón sem að hann leggur þetta hér fram og búinn að leggja alveg ómælda vinnu og ég held að dæmisagan sem hann endaði á hér í ræðu sinni sé ágætt veganesti fyrir okkur inn í umræðuna sem að við munum taka á milli umræðuna. Ég vona það að við getum gert það með betri hætti en við höfum gert og við sýnum á okkar bestu hliðar eins og maður hefur hvattur til hér í dag. Það á mjög fínt að vinna til dæmis eins og með grunnforsendurnar. Við erum öll sammála það hvaða leiðir og hvaða spá við ætlum að reyna að fylgja og ég held að sé gott hjá okkur hvernig við höfum breytt í því að reikna með útsvarstekjunum okkar og við erum ekki að draga það of mikið niður. Við erum að sjá það að það er alltaf einhver íbúa fjölgun. Auðvitað hefur hún kannski ekki verið í takt við það eins og við hefðum vilja sjá. Við höfum aðeins verið aftur út ef við horfum bara prósentu fjölgun í Hveragerði og Árborg, Reykjanesbæ. Við hefðum vissulega vilja vera betur í stakk búin að taka á móti fólki og það náttúrulega bara helst í hendur við í rauninni það framboð sem er í sveitarfélaginu hverju sinni og við held að við getum öll verið sammála um það að það kom ákveðið gap. Gríðarlega mikil vöxtur sem er framundan og það er vel. En við kannski þurfum að súpa þá svolítið seiðið að því ef að kemur gríðarlega mikil fjölgun eins og bæjarfulltrúi Sandra Margrét Sigurjónsdóttir fór hér yfir að við getum lent í gríðarlega miklum og hörðum vaxtaverkefnum. Og ég held að það sé einhver sviðsmynd sem að við verðum að fara að huga núna. Að hvenær þurfum við að fara í það að sitja að teyga sér í 6 deilda leikskóla. Hvenær þurfum við að fara að horfa í nýjan grunnskóla því þetta er ekki hugmyndir sem að kannski fæðast á einni nóttu. Við þurfum að fara að byrja á því að reyna að setja ykkur einhverja tímalínu í því með við fjölgun íbúa og með það fjölgun íbúða sem að eru í samfélaginu. Ég sakna aðeins í þessari umræðu sem að er hér hjá formanni bæjarráðs og örlítið kannski í kynningu bæjarstjóra. Það er áskorunir sem að eru blasa við okkur og það snýr alveg að rekstrinu og við höfum verið að horfa á það að gjöld hafa verið að hækka
ekki kannski takt við tekjurnar en við sjáum að það aðeins breyting þar á núna sem er gríðarlegt fagnaðarefni. Af því þetta var ekki beysið þegar við vorum að horfa á fyrstu tölur í útreikningu KPMG. Manni bara féllust hendur og samfélagið var bara langt frá því að vera sjálfbært með allar þær áskoranir og allar þá uppbygging sem við horfum fram fyrir. Þannig að það fór ekki saman hljóð og mynd. Ég tek undir það sem að Sandra Margrét Sigurjónsdóttir segir líka með e-buduna að það eitthvað sem við verðum að horfa á að efla en bæjarstjóri nefndi líka það að þetta ákveðin líka tækifæri í að breyta hvar við setjum ákveðna tekjur inn í hvort þið fara fyrir neðanstrik eða ofanstrik eins og maður segir að þá bara fróðlegt að sjá það og ég búin að segja það í bæjarráðinu þetta hlýtur nú að vera einhver kunst sem að önnur sveitarfélög eru nú að vinna eftir og við þurfum nú ekki að finna upp hjólið og það bara fínt að við séum að gera sambærilegt á önnur sveitarfélög þannig að við getum borið okkur saman. Við vitum það hefur margoft verið rætt hér í þessum stól að það eru ákveðin viðvörun og ljós sem að hafa kviknað í mánaðauppgjörinu og gerir það líka í úttekt KPMG og það málaflokkur velferðar- og mannréttindamála og við fáum væntanlega gögn á milli umræðna núna frá þeim þar sem að verið að fara í að mínu mati mjög viðamikla vinnu og ég hef verið að koma inn með spurningar inn í bæjarráðið þar sem að maður veltir fyrir sér, við erum með dýr úrræði fyrir einstaklinga og höfum verið að kaupa þá þjónustu hér út. Einstaklingurinn óskar eftir því að koma heim, auðvitað verðum við að reyna að skoða það. En maður spyr sig samt sem áður, þegar á heildinni litið þetta hagkvæmt fyrir sveitarfélag. Þegar allt tekið, af því við höfum alveg séð kostnaðar útlistunina á þeirri þjónustu sem við höfum verið að kaupa frá þeim fyrirtækin sem við erum að kaupa þjónustu. Og að þá ekki eingöngu hægt að horfa á launaliðinn. Það ekki samanburðarhæfar tölur. Og kannski var það okkar í bæjarráðinu feill eða athugunarleysi að spyrja ekki frekar út í það því að við vorum svolítið mikið að horfa á launaliðinn. En þetta eitthvað sem skýrist og við fáum þá frekari útlistun þetta því að við sjáum það að það eru nokkrir einstaklingar í samfélaginu okkar sem eru að nýta svona úrræði sem eru hlutfallslega mjög dýr fyrir lítið samfélag eins og okkar. Enn og aftur gríðarlega mikið ákall í viðhald. Og við erum kannski svolítið mikið að súpa seyðið af því núna þessa dagana og líka kannski að uppgötva það að ákveðin vinnubrögð sem að við höfum verið að kaupa þjónustu út eru kannski ekki viðurkennd eða getur kallað á frekari viðhald og í rauninni skaða. Þannig að ég held að okkar fólk sem að vinna til að mynda í áhaldahúsi og annað orðið mjög upplýst það í rauninni hvernig á ekki að gera hlutina og hvernig má gera það betur. Og ég vona það að í þeim skúrum sem að, má nú ekki heita þetta skúrar, færilega kennslustofur sem við erum að kaupa núna, ég ætla að vona það sé alveg gulltryggt að við séum ekki að setja vaska beint upp að einhverjum plötum sem eru ekki æskilegt að gera og setja þyljur á milli og allt þetta sem að tala að sé bætt vinnubrögð. Í þessu ljósi þá held ég að við þurfum aðeins að endurskoða þessa aðhaldskröfu sem við setjum á stofnanir.
Við höfum aðeins rætt í bæjarráðinu það hvort að tími húsvarðar sé ekki komin upp aftur. Og við erum held ég bara mjög sammála það, að það sé tímabært að skoða það. En ef á húsvörðurinn að bara labba og taka niður nótur og ekkert fjármagn til, þá var ég ekki til í að vera sá húsvörður, sko. Og það sé sagt. Ég held að við þurfum aðeins að endurskoða þetta á milli umræðna. Af því að þetta eins og bæjarfulltrúi Sandra Margrét orðaði vel, þetta ekki ásættanlegt. Það svo margt sem ég langar að segja, klukkan á svo margt. En lífeyrisskuldbindingarnar í framtíðinni, það náttúrulega eitthvað sem pínu óskrifað blað og bæjarstjóri fór aðeins yfir það. Mér finnst það áhyggjuefni. Það hefur ekkert verið orðað sala eigna. Ég vil láta skoða það, það er búið að tala það allt kjörtímabilið og það hefur lítið gerst í þeim málum. Ég vil líka nefna sorpmálin og það gríðarlegu áskoranir sem eru framundan í þeim efnum að ég veit það að þið fáið erindi frá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga sem að verður nú eflaust tekið fyrir bara örugglega á næsta bæjarráðsfundi, það ætti að vera komið þá. Og þá tímalínu sem við sjáum fram í þessum málaflokki og þær áskoranir sem að við eigum að horfast í augu við eru bara gríðarlega miklar. Og ég sagði það á bæjarráði að ég held að sé gríðarlega mikilvægt að setja einhverja fjármuni í það að undirbúa það mál. Hvort að það sé aðkeypt þjónusta eða ráðgjöf og við erum náttúrulega vissulega að fara í útboð á sorpi og við séum þá með það kröfur á hreinu hvað við ætlum okkur í framtíðinni. Af því að þetta ekki samningur til nokkurra mánaða. Þannig að ég vona það að okkur farnist vel í þessu og eins með grendastöðurnar. Ég held að allavega Framsóknarflokkurinn og Sjálfstæðisflokkurinn manni voru með þetta á stefnuskrá sinni fyrir síðustu kosningar og svo erum við búin að tala það að hér var stofnað til starfshóps og að beiðni okkur sjálfstæðismanna en honum verður gefið eitthvað gott að sofa þannig að það hefur ekki heyrst hóstan í stöðuna eftir að við kölluðum eftir svo þessum fundagerðum sem að voru í skuld við okkur sem sitjum við þetta borð. Þannig að ég vona að við blásum lífi í þann starfshóp og hugum að því hvernig við getum verið betri samfélag þegar það kemur að flokkun sorps og þá urðun þess auðvitað líka. Mér langar líka aðeins að nefna varðandi íbúðakjarnana sem eru inni á áætlun og spyr mig bara hvort að þetta sé hreinlega raunhæft. Við erum alveg að sjá í rauninni það nýjasti kjarninn okkar, hann dýrari í rekstri en við áætluðum. Og þá verðum við bara einhvern veginn að setja þá vinnu sem við erum að vinna núna með KPMG í þessum málaflokki. Svolítið á oddinn og spyrja okkur hvað raunhæft fyrir samfélag eins og okkar. Auðvitað erum við bundin að ákveðnum reglum, en við erum líka bundin af sveitarstjórnarlögunum og hvernig við ráðstöfum fyrir. Þannig að ég vona að við getum átt bara góðar umræður þetta. Af því við erum að sjá það að málefni fatlaðs fólks komið hátt í 1 milljarð. Sem jafn mikið og við erum að sitja í leikskólana. Og skólarnir eru 2 milljarðar og framlag jöfnunarsjóðs 1,3. Ég segi bara aftur, þarna fer ekki saman hljóða mig. Og þetta eitthvað sem við ættum að reyna að kafa dýpra í og ég finn bara miklar vonir við það að við getum það. Eins vil ég líka bara að nefna það að íbúar í Jörundarholti þeir kalla eftir
þeir kalla eftir svari. Það var rætt hér fyrir nokkrum bæjarstjórnarfundum síðan að það sem ég hvatti skipulags- og umhverfisráð til þess að endurskoða þessa ákvörðun og mér skilst að það sé einhver vinna í gangi en sú vinna þarf kannski að komast upp á yfirborðið þannig að fólk sem að virkilega sendir þá inn athugasemdir eða kallar eftir svörum að það sé eitthvað upp á borð. Það hefur verið sagt hér áðan og formaður bæjar og sagði það, hér væri allt upp á borð. Og ég held að við ættum að halda áfram þeim öguðu vinnubrögðum og upplýsa fólk hvaða vinn í gangi. Þetta er það sem ég jákvæð. Varðandi Höfða að við fórum á stað með ákveðna vinnu. Henni var skilað inn til okkar. Henni var stungið hún í skúffu. Það var að bíða eftir skilvaskýrslunni og hún er komin og þá segja einhverjir fræðimenn að þetta er ekki rétt reiknað, það þarf reiknað upp og nýtt. Og ætlum við að bíða eftir því? Meirihluti þarf það bara að segja að þessi hugmyndi ykkar sjálfstæðismanna, við erum ekki að fara að ræða hana. Ég er búin að segja þetta hérna áður og það er þú bara ágætt að fá að vita það. Af því að við sjáum það að fleiri og fleiri sveitarfélög eru að skila þessu málaflokki. Og við vitum afstöðu KPMG í þessu máli. Þannig að eftir hverju erum við að bíða. Þannig að það er bara eitthvað sem að við getum annarkvort rætt í bæjarráðinu eða formaður bæjarráðs getur komið hér upp og svarað þeim spurningu. Hún er alveg fullfærið það. En að lokum og þakka ég bara fyrir rosalega málefnalegar og fínar umræður. En get ekki hjá því komist að ræða hér okkar helstu áskorun í launum og launatengdum gjöldum. Það var svo sem nokkrum sviðsmyndum varpa hér upp áðan, bæði A-hluta og samstæðunnar og annarra. Og það er ekkert eðlilegt við það að því opinbera sé leiðandi í einhverju launaskriði í landinu. Ég lít svo á að það er ekki. Og opinberir starfsmenn hafa hækkað langt umfram það sem hefur gerst á almenna markaðnum. Og það vitum við alveg. Það segir okkur það sem við lesum í fréttum og fylgjumstu með inn á fjármálastofnunum. Þannig að og það er ennþá verið að vara við launaskriði. Og ég held að við ætlum að líta okkur nær í því. Við erum að sjá að þetta sé ykkur 500 milljónir núna upp á milli ára. Það er of mikið. En svo má spyrja sig, dugar það? Við erum að fara í kjaraviðræður við mjög stóran hóp okkar starfsmanna. Þannig að maður velti því fyrir sér. Það er allavega sviðsmynd sem við höfum staðið áður frammi fyrir. Talið að við sem að taka nóg í varúðarráðstöfun. En svo hefur bara komið að daginn að það ekki duga til. En að lokum þá segi ég svo sem eins og Einar Fransson, vinur minn og kollegi, að það er sum málefni sem er erfitt að ræða. En það að vitna hér í það áðan í erindi formann bæjarráðs, launahækkanir, æðstu embættismanna bæjarins eða nokkura. Og það var tekið fyrir á lokuðum fundi en það er erfitt að ræða þetta hér í svona
á svona opnum fundi þar sem að er að ræða laun örfárra starfsmanna. En að okkar mati þá erum við einfaldlega þvinguð til þess að nefna þetta hér. Þar sem að þetta var samþykkt í miklum ágreiningi. Þá sjáum við okkur knúin til þess að bóka í dag undir þessari fjárhagsáætlunarvinnu eingöngu þetta mál. Hún hljóðar svo með leyfi forseta. Bókun bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna launahækkana æðstu embættismanna Akraneskaupstaðar. Sjálfstæðisflokkurinn gagnrýnir harðlega ákvörðun meirihluta bæjarstjórnar mikla launahækkun til æðstu embættismanna Akraneskaupstaðar. Er að ræða prósentuhækkun sem erfitt að finna fordæmi fyrir í rekstri bæjarfélagsins. Hækkun sem sendir ekki rétt skilaboð inn í komandi kjaraviðræður við stóran hluta starfsmanna Akraneskaupstaðar. Laun og launatengd gjöld Akraneskaupstaðar hafa hækkað hraðar en útsvarstekjur á undanförnum árum og í ársreikningi fyrir árið 2020 voru laun og launatengd gjöld 73% af heildartekjum bæjarsjóðs. Rétt að benda á að í sögulegu samhengi hefur það aldrei verið hærra hjá Akraneskaupstað og það hæsta sem að sást á þeim tíma hjá sveitarfélögum á Íslandi. Nú svo komið að útsvarstekjur kaupstaðarins duga illa fyrir launum og launatengdu gjöldum. Áhyggjuefni sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur bent reglulega á en fær því miður að vaxa í tíð núverandi meirihluta. Nú stendur yfir vinna við fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar fyrir árin 2022 til 2025 þar sem blasa við áskoranir í að viðhalda rekstrarjafnvægi hjá kaupstaðnum. Erfitt að verða við fjölmörgum beiðnum forstöðumanna stofnana þar sem fjármunir eru af skornum skammti. Ákvörðun launahækkun til örfárra starfsmanna skýtur því skökku við og með öllu taktlaus þegar að verkefni bæjarstjórnar að auka framlegð í rekstri öllum til hagsbóta. En undir þessa bókun skrifa Rakel Óskarsdóttir, Sandra Margrét Sigurjónsdóttir og Einar Brandsson. Bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson var ekki í þessari umræðu okkar sjálfstæðismanna vegna vanhæfis í þessu máli og þar af leiðandi nafn hans ekki undir þessari bóku. Að þessu sögðu þakka ég fyrir mig og hlakka til vinnunnar sem að við eigum framundan og ég hef trú á því að við komumst eitthvað lengra, eitthvað meira áleiðis og sjáum vonandi bætta fjárhagsáætlun á milli umræðna. Takk fyrir. Fulltrúi Rakel Óskarsdóttir hefur lokið máli sínu og þannig að ég ætli að bregðast við allri ræðu bæjarfulltrúa sem var löng og innihaldsrík. Þá verð ég að bæta því við. Þar sem hún nefndi sérstaklega að umhverfismál og stefna varðandi sorp og flokkun sorps hafi verið á stefnuskrá tveggja flokka, þá voru umhverfismál að sjálfsögðu einnig á stefnuskrá þriðja flokksins sem er Samfylkingin og í meirihluta samkomulagi Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra eftirfarandi yfirlýsing. Akraneskaupstaðar verði framúrskarandi í umhverfismálum og umhverfisvitund. Við viljum auka umhverfisvitund með aukinni fræðslu og leiðbeiningum hvernig megi stuðla að endurvinnslu og nýtingu hráefna. Við viljum draga úr plastnotkun, setja upp grenndarstöðvar fyrir flokkaðan úrgang.
auka flokkunarmöguleika og bæta við lífrænni flokkun og að stofnanir bæjarins verði í fararbroddi í flokkun sorps. Við erum hins vegar held ég öll sammála það að hlutinir hefðu gjarnan mátt ganga hraðar og betur á þessu kjörtímabili og en vonandi komumst við nær þessum markmiðum okkar áður en þessu kjörtímabili líka. En orðið laust og bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir fær orðið, gjörðu svo vel. Já, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri, forseti og aðrir sem fá hlýða. Þetta var alveg í öfuru röð þegar við startjum út. Þannig afsakið hvað. Ég er búin að vera hérna hripa hjá mér, alls konar spurningar og vangaveltur og annað slíkt og ég ætla að gera mitt besta að fara gegnum þetta. Sandra Margrét Sigurjónsdóttir var hér fyrst í bæjarfulltrúi, var hér fyrst í ræðustól eftir áðan. Já. Ég er sammála henni að horfur eru góðar þó að vissulega séu ýmis ljós sem við þurfum að fylgjast með og líta á. Það er vöxtur í kortunum og það er mikilvægt fyrir okkur í vaxandi samfélagi sem stækkar hratt að við hugum að innviðum sem við vissulega höfum verið að gera en við þurfum svo sannarlega að halda því áfram miðað við það magn íbúða sem eru í uppbyggingarferli, annarkvort búið að úthluta í uppbyggingu eða í kortunum. Hvernig var ég búin að gera þetta? Já, við höfum þetta verið að erum núna með byggingu leikskóla í vinnslu, það var búið að stórbæta hér aðstöðu í íþróttahúsinu við Vesturgötu með því að bæta við það fimleikahúsi. Það hafa verið gerðar skipulagsbreytingar innan Brekkubæjarskóla sem gerir skólanum kleift að taka við fleiri nemendum og nú þegar er verið eins og við þekkjum að vinna að breytingum á grundaskóla. Já. Ég er sammála því sem bæjarfulltrúar hafa líka talað að þó við séum með byggingu á leikskóla núna í gangi að þá vissulega þá dugar það ekki til framtíðar og við höfum þetta bara heyrt fréttir af fólki sem hefur til dæmis flutt á Neðriskaga sem þarf að fara upp í hverfi með börnin sín á leikskóla þó þau búi nánasta húsi við leikskólan. Þannig að þörfin er orðin mikil á Neðriskaga, en maður getur lett sér að nota það orð, vissulega efri á Neðriskagi og allt það í okkar samfélagi, þá er það eitthvað sem ég til að við þurfum að horfa til. Hvernig við ég hélt ég myndi ná að muna allt bara með að setja eitt orð. Jæja, það var nú gáfulegt hjá mér, en varðandi framlegð, aukana, hvernig ætlum við að fara að því og það. Ég til að það hafi verið stigin stór skref núna sem að bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir kom inn á að mánaðarlega yfirlit sem koma núna, auðvitað já, vissulega, mánaðarlega inn í bæjarráð, að það hjálpar okkur að halda okkur vegna. Við höfum séð varúðarljós í þessum yfirlitum sem við höfum náð að klukka strax. Við höfum náð að annarkvort að vekja forstöðumenn, sviðsstjóra eða aðra slíka eða bara okkur sjálf hvers raunveruleg staða er og fengið þá skýringar á hvers vegna. Erum að fara fram úr þarna og hvernig þetta breyta og bæta. Þetta finnst mér hafa verið stórkostlegt. Ég held líka að kannski ef við myndum að stíga það skref að fara meira inn í sameiginleg innkaup og frekari greiningar og annað slíkt að þá myndum við líka ná betur utan þessa þætti og auk þess líka bara að auka tekjur okkar á þann hátt að
að fjölga störfum og atvinnutækifærum, fara í markaðsátak á okkar flotta samfélagi, laða til okkar íbúa, störf og annað slíkt muni hjálpa okkur á þessari vegferð. Sko, varðandi hagræðingarkröfur stofnanir, þá það eitthvað sem við auðvitað munum ræða áfram á milli umræðuna. Það hefur hjálpað stofnunum og ákveðin vinnubrögð líka held ég skapast innan margra þeirra að með mánaðarlegum svona stöðutékkum að þá fólk betur, heldur kannski annan hátt utan stöðuna heldur en áður. Það bara, það eru allir miklu meira með puttan á púlsinum, en hvort það sé raunhæft eða ekki að stilla áætlunum þannig með þessa innbyggðu hagræðingarkröfu sem þá núna 3,5%. Það er erfitt að spá og segja, en þetta er vissulega eitthvað sem við skoðum á milli umræðuna. En vissulega má halda því til haga að samningsbundnar hækkanir eins og heiti liðir eins og heiti og rafmagn og annað slíkt sem afnotagjöld og annað slíkt, að það hefur vissulega verið uppfært í tengslu við raunverulega stöðu. Varðandi viðauka og að taka ekki alltaf af handbæru fé, að þá höfum við nokkrum sinnum farið þá leið að stöðva málin bæjarráði og óska eftir því hvort að þessu sé að finna stað innan sviðsins og í til dæmis ákveðnum málum í velferðar- og mannréttindaráði sviði, að þá höfum við spurt, eru til aðra leið, getum við nálgast verkefninu á öðrum toga. Og okkar góða fólk hefur svo sannarlega reynt að rýna í þá þætti og stundum hefur bara hafa ekki verið aðra leiðir færar. En eins og bæjarfulltrúi Rakel Óskarsdóttir benti á, þá til dæmis höfum við þá núna allavega stigið skref þar sem var ósk það að einn af okkar íbúum myndi flytja aftur heim og þar erum við líka bara að greina, er það þó að launakostnaðurinn sé ekki nema helmingurinn af því sem að úrræði kostar hjá Klettabæ eða Vinakoti, að hver er raunverulegu kostnaður. Þetta er bara hluti sem við erum bara að meta og skoða og þetta er hluti af því sem í greiningarvinnunni hjá KPMG núna milli umræðuna og það verður mjög áhugavert að sjá hvernig þetta lítur allt saman út. Varðandi framkvæmdir, innviða uppbyggingu og annað slíkt, þá erum við auðvitað með, ekkert auðvitað, við erum með grundaskóla og jaðarsbakka uppbygginguna á mörg ár og en ég held að við allir bæjarfulltrúar ef það er mögulegur og raunverulegur geta í því þenslu ástandi sem til staðar í samfélaginu og verkefni verktaka og annað slíkt, að við séum öll tilbúin til að skoða það á milli umræðuna hvernig við og hvort við getum eitthvað stytt í þessu og það hefur allavega verið alveg umræðan eins og ég hef skilið hann að en vissulega erum við með mjög þanda fjárfesting og framkvæmda áætlun bóla, að eitthvað skot að gerast held ég sem þá líka kannski tilraun okkar til að, ekki vinsælt orð oft núna orðið að slétta kúrfuna, að þetta verður ekki eitthvað risa, en við skoðum þetta. Varðandi grenndarstöðvar, sem sagt, það er búið að vera samtal í gangi við Terra núna og ef ég skil málið rétt að þá er áætlað að fyrsti áfangi á þessum grenndarstöðum fari niður við nýjan leikskóla fljótlega á 9 ári og þó ég hafi sagt þetta einhvern tímann áður þá held ég að þetta 9 ár sé 9 árið sem umræðir. Hvar var ég? Varðandi öldrunarmálin. Ég held að sé algjörlega óraunhæft að hópurinn byrji í næstu viku af því að það er ekki búið að stofna hann.
og við bæjarfulltrúi Ólafur Adolfsson við ætluðum að vera búin að eiga samtal það hvernig við gætum nálgast þá hugsun sem við erum að bera með okkur í hausnum, kollinum á okkur, við erum orðin á betri hátt, hvernig, og við þurfum bara að setjast niður. Við þurfum bara að setja þetta COVID aðeins á pásu og miklu mál og sprungið rör í stofnunum aðeins á pásu upp í þetta aðeins að haga sér að maður getur sest niður. Er það ekki bara gott plan? En varðandi annað með öldrunarmálið og varðandi höfða og varðandi allt það og stöðu höfða og annað slíkt. Og það langar mér aðeins að fara inn á það að í viðauka nr. 1 sem að lagði fram á höfða núna fyrir einhverju síðan, skiptir ekki allir máli, fyrir mánuði eða eitthvað, þá fengum við inn aukna tekjur. Það voru rúmar 46 milljónir króna sem var hækkun á daggjöldum, rúmlega 30 milljónir króna hækkun á húsnæðisgjaldi, tæplega 29 milljónir króna hækkun á biðrýmum sem við erum að reka, eða tekjur vegna biðrýmum sem við erum að reka fyrir Landspítalans, og síðan rúmlega 2 milljónir króna hækkun á endurgreiðslu sveitarfélaga vegna vanáætlaðs fjármagns í fjárhagsáætlanagerðinni. Þannig að tekjurnar hækkuðu 80 milljónir króna í viðauka nr. 1. En gjöldin hins vegar hækkuðu á móti rúmar 35 milljónir króna sem vegna betri vinnutíma. En áætlaður kostnaðurinn á höfða vegna betri vinnutíma áætlaður 5% á ársgrundvelli. Á meðan við erum að horfa á tölur í kringum 10% hjá öðrum hjúkrunarheimilum sem búið að bera höfða saman við. Ég man ekki nákvæmlega nöfnin á þeim og finnst óábyrgt að mér að nefna það hér á meðan ég er ekki með það alveg í kollinum. En það sem ég kom örlítið inn á áðan það að og það verið að greina það betur líka hjá höfða, er einhver uppsöfnun í gangi á frítökurétti eða öðru slíka, þegar það má ekki gerast. Það er ekki heimilt samkvæmt þessum betri vinnutíma reglum. Þannig að það er verið að skoða það og hvort þetta sé raunveruleg 5% staða eða hvort þetta sé raun og veru meira. Þannig bara núna á annar ekstra kostnaður, það hefur þurft að endurnýja ýmis stoðtæki, hjúkrunarrými, hjúkrunarrúm, vegna þess að þau voru bara úr sér gengin. Annar ekstra kostnaður meðal annars vegna lyfja, hreinlætisvara og matvæla, þau hækkaði tæpar 4. En áætlun höfða fyrir árið 2021 gerði ráð fyrir 40 milljóna króna neikvæðri rekstrarniðurstöðu, en núna eftir viðauka 1 er 323.000 í jákvæða niðurstöðu. Það er verið að vinna í viðauka nr. 2 og þar er verið að reikna út fyrir okkur hver okkar hlutdeild í þessum milljarði sem er fyrsta eða er allavega eitthvað skref sem stigið varðandi Gylfaskýrsluna, og það er okkar framlag rétt 30 milljónir. Rétt tæpar 30 milljónir sem við erum að fá og við komum í viðauka nr. 2 núna á stjórnarfundi sem ég held að sé fyrirhugaður á næsta mánudag. Einnig búið að gefa grænt það að við fáum bættan COVID-kostnað með minnir að sé kringum einhverja 4 milljónir. Við fengum einhverja 8 milljónir fyrir á þessu ári. Maður hélt nú að það nú kannski svona síðustu COVID-framlögin að því við værum búið að bólusetja fólk og við værum nú að koma sér gegnum þetta og allir rosa glaðir, en ó nei, þetta er mótri og frjóskur þessi COVID-veira held ég. En þannig við vonum bara að við förum að sjá til lands í þessu. Hvað varðar höfða? Þá, fyrir mitt persónulega leyti, þá er ég ekki tilbúin til að taka það út úr höndunum á Akraneskaupstað meðan við erum að horfa í það að við erum að fá inn auknar tekjur. En vissulega eru áskorunir á móti. Ég held við að ræða þetta bara milli umræðina, en ég er allavega á þeim stað að meðan við auknar tekjur inn í reksturinn, þá var ég kannski fáránlega barnalega bjartsýn einhvern tímann fyrra árinu að ég var vonast til að kæmi eitthvað fjármagn fyrir Gylfaskýrsluna, hluti af því ég komið inn.
Og ég ætla bara að leyfa mér að vera áfram barðalega bjartsýn kannski í þessu máli að ég ætla að trúa því að það komi meira bara en sjá hvað setur og ræðum þetta. Ég hrædd við að skila rekstrinum til ríkisins þó að sé kannski þó að önnur sveitarfélög hafi stigið það skref því að ég óttast líka að ef að við erum að fara í vegferð það að vinna með hóp sem að á að kortleggja hvernig við viljum sjá millibili á milli þess að búa heima og vera á dvalarheimili, að við séum kannski að skila frá okkur ákveðinni þjónustu, að við höfum kannski ekki nógu mikið málin að segja. En kannski það líka bara þröngsýni eða annað slíkt, en ég stödd þar núna. Við, hvar á hvaða blaðsíðu er ég núna? Alveg bara að týna sjálfur mér. Það auðvitað búið að fara mikil umræða fram fjölliðina og margt sagt og fólk hefur skiptað skoðanir. Sama hver skoðun okkar í þessu máli, þá held ég að við eigum að setja okkur markmið og það sé eitthvað sem við eigum að ræða á milli umræðuna líka að setja okkur markmið hvernig við viljum fjölga vinnusamningum varðandi þennan hóp af fólki í okkar samfélagi. Við ræddum þetta aðeins einmitt inn í bæjarráði núna fyrir þessu umræðu og maður var að reyna að setja eitthvað fingur á hvað þyrfti, 5 milljónir, þurfum við 10 milljónir. Það er svo, ég sammála, ég ætla að leyfa mér að segja bæjarfulltrúa Rakel Óskarsdóttir, það er erfitt að setja eitthvað X verðmiða, heldur og því sem að Valgarður Ringdal Jónsson bæjarfulltrúi sagði líka, það er erfitt að setja eitthvað ákveðin verðmið á hvað kosta X margir vinnusamningar. Setjum okkur ræðuna, setjum okkur markmið hversu mörgum vinnusamningum við viljum bæta við í samfélaginu okkar, að ég veit að ef við erum á þeirri leið og tilbúin til að setja fjármagn inn í það, þá sé það hægt að vera til einhver miðlægur grunnur með einhverju og ráðstöfuð, ég veit ekki, eitthvað, eða bara sótt fjármagnið. Vegna þess að ég veit það og ég þekki bara sjálf úr mínu öðru starfi að maður hefur gjarnan viljað geta fara þessa vegferð en stundum er ekki til fyrir mótframlaginu frá stofnuninni. Þannig að ég held við ættum að bara setja okkur eitthvað markmið á árinu 2022 langar okkur eða stefnu við að X mörgum vinnusamningum og búa okkur til einhverja framtíðarsýn hvað það varðar. Þannig að við eigum samtal þessa þætti áfram. Ég er búin með þetta. Það var spurt bæjarfulltrúi Einar Brandsson spurði körfubílinn og ræddi varðandi hann velti því upp hvað varðar útboðsskilmálana og allt þetta að það hefði verið einhverju vandamál í kerfinu en nú eru gögn hvað varðar þessi útboðsmál varðandi þennan körfubíl komið til ríkiskaupa. Já, grenndarstöðunar það eru við Terra, fara niður á nýja árinu, fara niður á nýja leikskólanum, þannig það er fundur fyrirhugaður 11. klukkan 11 að mér skilst á skipulagssviði með henni Eygerði hjá sambandinu. Já. Og það sem að fara að kynna þessar nýju skuldbindingar sem vissulega eru áskorun fyrir okkur og ég segi alveg fyrir mitt leyti, ég myndi gjarnan vilja vera komin lengra í þessu en þarna erum við stödd og þurfum við bara að halda áfram frá þeim stað. Varðandi varfærnina í okkar áætlanagerð þá höfum við og tókum ákvörðun það í bæjarráði núna í áætlanagerðinni að ganga ekki lengra
í varfærinni spá heldur en að við losuðum aðeins þetta í fyrra í áætlanagerðinni, að halda okkur frekar við það og reyna í einhverju skrefum þá allavega að færa okkur nær raunverulegri stöðu. Þó vissulega sé að mínu mati alltaf gott að hafa ákveðin belti og axlabönd í þessu en ég held líka bara með breyttu vinnulagi hvað varðar mánaðarlegu yfirlitin og hvernig við erum að bóka inntekjur og annað slíkt, að það verði jafnvel í fjárhagsáætlunar framtíðarna kannski auðveldara að vera með puttana á púlsinum hvað þetta varðar. Varðandi ýmis mál sem við erum að skoða milli umræðuna, þá hefur við aðeins farið yfir það hér og síðan vissulega er það velferðar- og mannréttindasvið sem við erum í raunverulega ekki búin að taka til umræðuna, af því ég veit að allt okkar fólk og KPMG lagði mikið kapp á það að reyna að vera búin fyrir umræðu, en það er þá betra að þetta taki aðeins örlítið lengri tíma og við fáum gögn sem að verður gott að styðjast við og við getum öll verið sátt við það hvernig við nálgumst málið og eigum samtalið. Bæjarfulltrúi Rakel Óskeirsdóttir ræddi grunnforsendurnar aðeins og ég er aðeins búin að fara inn á þetta varðandi að færa okkur nær raunverulegri stöðu. Líka bara held ég að vera mjög skynsamlegt hjá okkur í bæjarráðinu að hækka prósentu vísitölu, af því að við stóðum nú frammi fyrir því í bæjarráðinu núna að það var ekki þessi sumarspá, þjóðhagsspá Hagstofunnar kom ekki út vegna þess að óvissa ríkir það hvenær fjárframlög ríkisins verða sett fram. Þannig að við vorum í rauninni fyrstu forsendum að styðjast við gögn, sem eru frá því mars í rauninni á þessu ári, en það er rétt sem bæjarstjóri sagði, það er bara detta í hús ný þjóðhagsspá á að vera detta bara núna á fyrstu dögum nóvembermánaðar. Við að ræða þetta, og ég sjá. Ég er að skilja sjálf á mig í smá. Varðandi þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir sem eru launamálin og annað slíkt og hluti sem auðvitað fólk verður að geta rætt og skipt og skoðunum sem er samt flókið að ræða, að bæjarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins lögðu fram bókun launakjör sviðsstjóra og við, ef að tölvan mín ætlar ekki að drepa þessa á sér í ræðupúlti, þá ætla ég að gera hið sama. Ég man ekki utan af, þannig ég ætla við bæjarfulltrúar Framsóknar og Frjálsra og Samfylkingarinnar höfum unnið að bókun þetta mál en áður en ég fer í það að lesa bókun okkar málið, þá vil ég samt nota tækifæri sem ég glemdi áðan, ég skil ekki hvernig það gerðist, að þakka bæjarstjóra og sviðsstjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs og öllu því fólki sem vinnur í fjármálasviði Kaupstaðarins fyrir ofboðslega góða samvinnu og góða vinnu í tengslu við fyrri umræðu fjárhagsáætlunar. Ég ætla bara að leyfa mér að segja, ég er bara stolt af þeirri vinnu sem hefur verið unnin, bæði að snart að hæla sjálfum sér ég ætla bara að hæla Valla og Rakel fyrir það að við vorum að halda tímalínu og okkur tókst það. Það er eiginlega magnað að í dag 9. nóvember, í fyrra vorum við í fyrri umræðu og vorum svolítið sprengd að ná henni fyrir 1. desember. Og ég er bara sammála því að það er einhver tími sem mann langar eða ekki rosalega mikið að muna eftir eða sá fundur. Ekki fleiri orðum hann. En mér langar bara að þakka ykkur öllum fyrir ofboðslega góða samvinnu þetta mál. Þetta hefur verið skemmtileg vinna, allavega frá þessum tímapunkti. Og ég hlakka til að haldin áfram á milli umræðuna
Við erum líka, það sem er breyting frá því í fyrra er að í fyrra höfðum við einhverja 2,5 viku, ekki það held ég, á milli umræðina. Í dag höfum við 5 vikur á milli umræðina sem að líka hjálpar okkur að vinna málið betur og taka yfirvegaðar ákvarðanir. En þannig inn á hættur einhvern veginn þessu mali þá ætla ég bara að lesa upp þessa bókun og þetta er bókun vegna launakjara sviðsstjóra og skrifstofustjóra sem að, gamalt bókun vegna launakjara sviðsstjóra hjá Akraneskaupstað. Og þetta er frá Samfylkingunni og Framsókn og Frjálsum. Og hún hljóðar svo. Bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra telja mikilvægt að hækka laun sviðsstjóra með hliðsjón af álagi og unnum yfirvinnustundum þeirra. Í greiningu sem unnin var kemur fram að meðaltals yfirvinnustundir sviðsstjóra hjá Akraneskaupstað eru rúmlega 50 yfirvinnustundir á mánuði en þeir hafa ekki fengið greitt fyrir þá vinnu. Í þeirri tillögu sem bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra samþykktu er lagt upp með að greiða 16 yfirvinnustundir á mánuði ofan á grunnlaun sviðsstjóra og með þessu er verið að koma móts við þá umfang og álag sem felst í viðkomandi störfum. Í greiningu Haraldar Líndal Haraldssonar sem framkvæmd var í september 2020 á launakjörum sviðsstjóra hjá 9 sveitarfélögum kom jafnframt fram að hvort sem miðað var við fámennari eða fjölmennari sveitarfélög þá voru laun sviðsstjóra hjá Akraneskaupstað mun lægri heldur en meðaltalslaun fyrir sambærileg störf hjá öðrum sveitarfélögum. Mismunurinn á launum sviðsstjóra Akraneskaupstaðar og meðaltalslaunum sviðsstjóra hjá öðrum sveitarfélögum var 392.000 krónur, samkvæmt greiningu Haraldar. Sú tillaga sem bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra samþykktu felur í sér að ganga hluta leiðar í að jafna þennan launamun og nemur launahækkunin nú 185.000 krónum. Á síðasta kjörtímabili var lagt upp í þá vegferð að hækka laun sviðsstjóra og þá var mikilvægt skref stigið í þá átt. Á fundi bæjarráðs í janúar 2018 var ákveðið að þegar vinnu við starfsmat væri lokið þá yrðu teknar ákvarðanir frekari launahækkanir í samræmi við launakjör sviðsstjóra hjá öðrum sveitarfélögum. Við það hefur ekki verið staðið fyrr en nú. Núverandi bæjarráð er því að standa við fyrirheit sem gefið var í tíð bæjarráðs fyrri bæjarstjórnar. Rétt er að laun og launatengd gjöld hafa farið vaxandi hjá Akraneskaupstað á undanförnum árum og sú staða er sambærileg við þróunina hjá öðrum sveitarfélögum. Stöðugildum hefur fjölgað á undanförnum árum, einkum í félagsþjónustu og fræðslu og uppeldismálum. Gróf nálgun sýnir að hækkun launakostnaðar á árunum 2015 til 2020 skýrist það bil í 40% tilfella af fjölgun stöðugilda en 60% af hækkun launakostnaðar á hvert stöðugildi. Fjárhagsstaða Akraneskaupstaðar stendur þó enn styrkum fótum þrátt fyrir þær áskoranir sem hefur staðið frammi fyrir á undanförnum árum og þó við séum ekki að nýta okkar alla tekjustofna samanber niðurstöðu greiningar KPMG þar á. Undir þessa fyrirgefið, ég fór línuvillt Ég byrja bara aftur þessa, þrátt fyrir þetta stendur fjárhagsstaða Akraneskaupstaðar styrkum fótum þrátt fyrir þær áskoranir sem við höfum staðið frammi fyrir á undanförnum árum og þrátt fyrir við séum ekki að nýta alla okkar tekjustofna samanber að fasteignaskatta hér séu lágir í samanburði við önnur sveitarfélög og að framlög jöfnunarsjóðs til okkar séu lág. Undir þetta skrifa bæjarfulltrúar Samfylkingar og Framsóknar og Frjálsra Elsa Lára Arnardóttir sem hér stendur, Valgarður Lyngdal Jónsson, Kristinn Hallur Sveinsson, Bára Daðadóttir og Líf Ása Skarðstad. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Elsa Lára Arnardóttir hefur lokið máli sínu og forseti beinir því til bæjarfulltrúa sem hér hafa lesið bókanir að bókanirna verði sendar fundarritara til að þeirra því fundargerð. En orðið er laust á ný fundarliði 1, 2 og 3 á þessu fundi. Ef einhver vill grípa það er enginn sem að kveður sér hljóðs.
og þá göngum við til atkvæðagreiðslu á þessum 3 fundarliðum. Og þá það fyrsti fundarliður 21.10.153 höfði fjárhagsáætlun 2022 til 2025 og forseti lesi upp tillögu að bókun sem myndi þá hljóða svo: Bæjarstjórn Akraness samþykkir að vísa fjárhagsáætlun Höfða vegna ársins 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til og með 2025 til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fer fram þriðjudaginn 14. desember næstkomandi. Og þeir sem samþykkja þessa afgreiðslu gjöra svoleiðis gefa merki. Það eru 9 hendur á loft og þá förum við í annan fundarlið, málsnúmer 2010-230, fjárfesting og framkvæmdaáætlun 2022 til 2025 og þar hljóðar tillagan svo: Bæjarstjórn Akraness samþykkir að vísa fjárfestinga og framkvæmdaáætlun vegna ársins 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til og með 2025 til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fer fram þriðjudaginn 14. desember næstkomandi. Þessi samþykkja þetta gjöra svoleiðis gefa merki. Það samþykkt 9-0. Þriðji fundarliður, málsnúmer 21.06.179, fjárhagsáætlun 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til 2025 og þar þá eftirfarandi tillaga um afgreiðslu. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að vísa fjárhagsáætlun Akranesskaupstaðar vegna ársins 2022 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til og með 2025 ásamt meðfylgjandi tillögum til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fer fram þriðjudaginn 14. desember næstkomandi. Sem samþykkja þetta gjöra svoleiðis gefa merki. Það samþykkt 9-0. Þá förum við í 4. fundarlið. Hann hefur málsnúmer 21.10.005, húsnæði sjálfseignarstofnun á landsbyggðinni. Ræða erindi Sambands íslenskra sveitarfélaga varðandi samstarf uppbyggingu íbúðarhúsnæðis á landsbyggðinni og forseti gerir þá tillögu að afgreiðslu þessa máls verði frestað svo að bæjarfulltrúum gefist kostur á að kynna sér málið örlítið betur. Þeir sem samþykkja þá málsmeðferð gjöra svoleiðis gefa merki. Það samþykkt 9-0. Þannig að þetta mál verður ekki tekið til umræðu á þessum fundi. 5. fundarliður, málsnúmer 21.10.006, aðalskipulag Flóahverfi breyting. Ræða breytingu á aðalskipulagi Akraness, lítilsháttar breyting á iðnaðarsvæði I5. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að breyting á aðalskipulagi verði samkvæmt 2. málsgrein 36. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Breyting á aðalskipulagi felst í því að iðnaðarsvæði merkt I5 stækkar í 0,7 hektara. Breyting á einungis við afmörkun svæðisins, ekki verið að breyta landnotkun eða auka nýtingu. Og breytingin snertir á þessu stigi engan annan hagsmunaaðila en Akranesskaupstað en með breytingunni fæst bætt nýting innan umrædds svæðis. Og orðið laust þennan fundalið. Það enginn sem kveður sér hljóðs. Þá óska ég eftir afstöðu fundarmanna. Þeir sem samþykkja umrædda breytingu aðalskipulag Akraness sem felst í breytingu á iðnaðarsvæðinu I5, stækkun 0,7 hektara og breytingin gerð samkvæmt 1. málsgrein 31. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Það sem að niðurstaða bæjarstjórnar Akraness skuli auglýst og í framhaldinu send skipulagsstofnun til staðfestingar. Samþykkja þetta gjöra svoleiðis gefa merki. Það samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í fundarlið númer 6 og forseti reyndar ætlar að gera þá tillögu að
við tökum hérna umræðu fundarliði 6 og 7 í einu lagi, þar sem við erum að ræða annars vegar aðalskipulag og hins vegar deiliskipulag sama svæðis og að hérna, niðurstaða mála verði síðan hérna, bókað sérstaklega undir hvoru máli fyrir sig. En ég kynni þá inn báða liðina. 7. fundarliður hefur málsnúmer 20.09.133, aðalskipulag breyting hausthúsa torgs, ræða breytingu á aðalskipulagi Akraness sem felst í að skilgreindur verður nýr 1,6 hektara landnotkunarreitur, VAF 15, fyrir verslun og þjónustu norðan Akranessvegar og austan hringtorgs við þjóðveg eða þjóðbraut. Mörkum íbúðasvæðis norðan Akranessvegar svæðist IB21 breytt lítillega, megin útivistarstíg og reiðleið breytt þannig að þeir sveigjast norður fyrir VAF 13. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að aðalskipulagsbreyting verði auglýst samkvæmt 31. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Samsvarandi deiliskipulag skuli auglýst samhliða. 7. fundarliður hefur málsnúmer 20.09.134 þá deiliskipulag sama svæðis hausthúsatorg. Ræða nýtt deiliskipulag hausthúsatorg sem unnið var samhliða breytingu á aðalskipulagi. Markmið skipulagsins að byggja upp starfsemi fyrir verslun og þjónustu, þar með talið eldsneytisafgreiðslu ásamt dekkja og smurþjónustu. Afmörkuð verði 16.000 fermetra lóð fyrir starfsemina. Hámarks byggingamark verði 2.000 fermetrar með nýtingarhlutfalli 0,125. Kvöð sérstakt upplýsingasvæði fyrir vegfarendur. Komið verði upp jarðvegsmön til að minnka ásýnd frá þjóðvegi. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagi verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010 og samsvarandi aðalskipulagsbreyting skuli auglýst samhliða. Orðið laust þessa 2 fundarliði. Það enginn sem að kveður sér hljóðs. Ég sem hafði fyrir því að fá dagskrár tilfærslu og allt saman, en jæja, þá afgreiðum við bara málin. Við erum fyrst í 7. fundarlið. Þessi samþykja að auglýsa breytingu á aðalskipulagi Akraness vegna landnotkunarreits VAF 15 fyrir verslun og þjónustu, norðan Akranessvegar og austan hringtorgs við þjóðveg og þjóðbraut og að aðalskipulagsbreytingin skuli auglýst samkvæmt 31. grein skipulagslaga og leita eftir samþykki skipulagsstofnunar til auglýsingar og að samsvarandi deiliskipulag skuli síðan auglýst samhliða. Við þurfum að samþykkja þetta gefamerki. Það samþykkt með 9 atkvæðum og 7. fundarliður þá deiliskipulagið. Þessi samþykkja að nýtt deiliskipulag við hausthúsatorg verði auglýst samhliða breytingu á aðalskipulagi Akraness og deiliskipulagið auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga. Gjörðu svo vel að gefa merki fyrir samþykkja þetta. Það eru 9 atkvæði. 8. fundarliður málsnúmer 21.01.132. Suðurgata 32, bílskúr, breyting í íbúð, umsókn byggingarleyfi. Að umsókn að breyta notkun bílskúrs í herbergi með baði og eldhúskrók í tengslu við gistiheimili samkvæmt meðfylgjandi uppdrætti. Fasteignin á óskipulögðu svæði. Byggingarleyfi var grenndarkynnt samkvæmt 1. málsgrein 44. greinar skipulagslaga nr. 123 frá árinu 2010. Grenndarkynnt var fyrir lóðarhöfum eða íbúum og Suðurgötu 30, Suðurgötu 32, Suðurgötu 33 og Akursbraut 11B og engar athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að byggingarleyfi á grunni grenndarkynningar verði heimilað. Orðið laust þetta mál. Það enginn sem kveður sér hljóðs. Þá óska ég eftir afstöðu fundarmanna þeir sem samþykkja veitingu byggingarleyfis vegna breytinga á Suðurgötu 32 þar sem bílskúr breytt í íbúð þegar að gefa merki. Það eru 9 hendur á lofti og tillagan samþykkt. Þá förum við í 9. fundarlið. Þannig málsnúmer 21.01.002. Þetta fundargerðir bæjarráðs á árinu 2021.
er að ræða 3 fundargerðir frá fundum númer 3474 sem fram fór þann 28. október síðastliðinn, 3475 frá 1. nóvember síðastliðnum og 3476 frá 4. nóvember síðastliðnum. Orðið er laust þessar fundargerðir bæjarráðs. Það er enginn sem óskar eftir að fá orðið og teljast þessar fundargerðir þar með framlagðar. 10. fundarliður, málsnúmer 21.01.003, fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2021 og lagðar eru fram 2 fundargerðir, númer 165 frá 19. október síðastliðnum og númer 166 frá 2. nóvember síðastliðnum. Orðið er laust þessar fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs. Það er enginn sem að kveður sér hljóðs og við förum þá í 11. fundarlið, þannig málsnúmer 21.01.004, fundargerðir skóla- og frístundaráðs á árinu 2021. Lagðar eru fram 3 fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá fundi númer 174 frá 21. október síðastliðnum, 175 frá 19. október síðastliðnum og 176 frá 25. október síðastliðnum. Og orðið er laust. Það óskar enginn eftir að ræða fundargerðir skóla- og frístundaráðs og við höldum áfram. Í 12. fundarliði 21.01.005, fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2021 og hér eru lagðar fram 3 fundargerðir, númer 216 frá 19. október síðastliðnum, númer 217 frá 25. október og númer 218 frá 1. nóvember síðastliðnum. Orðið er laust þessar fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs. Það er enginn sem að óskar eftir að ræða þær og þær teljast þá framlagðar. 13. fundarliður, málsnúmer 21.01.008, fundargerðir Höfða hjúkrunar- og dvalarheimilis á árinu 2021 og lögð fram 122. fundargerð stjórnar Höfða frá 18. október síðastliðnum ásamt fylgigögnum. Orðið er laust þessa fundargerð. Það er enginn sem að óskar eftir að ræða hana, telst hún þá framlögð. Og að síðustu 14. fundarliður, málsnúmer 21.01.117, fundargerðir tilkynningar á árinu 2021 frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og lagðar eru fram 901. fundargerð stjórnarsambandsins frá 24. september síðastliðnum og 902. fundargerð frá 29. október síðastliðnum. Og orðið er laust þessar fundargerðir. Það er enginn sem vill ræða fundargerðir sambandsins og þá teljast þær framlagðar. Fleira er þá ekki á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Ég þakka bæjarfulltrúum fyrir góðar umræður á þessum fundi og tek undir það sem að hér hefur komið fram að fögnum því hvar við erum stödd núna í fjárhagsáætlunarvinnu og fagna því að við höfum góðan tíma núna á milli fyrri og síðari umræðu til að halda áfram að ræða saman og hefum vonandi gott samstarf áfram. Fundið slitið.